די ערשטע זאך, ס'איז דא דברים פשוטים וואס אלע ווייסן און אלע האבן דאס, אבער אבער מ'דארף דאס ריין מאכן, מ'דארף דאס ריין מאכן. אזא פשוט'ער ווארט, איך ווייס היינט, איך האב עס געזאגט אפאר אידן אויף זענען געקומען צום רבי'ן, פון נר ישיבה, דאס איז נישט קיין חילוק, דאס איז דער ענין איז כקטן כגדול. דער פשוט'ע זאך איז אפילו א חסיד ווי מענדל פוטערפאס דארף זיך ביי זיך מעורר זיין, די קלארקייט און די חיות, עד איפה השיעור, בכלל יעדע זאך האט א שיעור, און עס איז דא די געשמאקע בריוו פון פריערדיגן רבי'ן אין התמים וואס ער רעדט בנוגע טראכטן חסידות אין א יום יום, ס'איז א בריוו פון פריערדיגן רבי'ן וואס ברענגט זיך אין א יום יום אז דער שיעור פון אהבה ויראה איז עד שיורגש מבשר הלב. ער זאל פילן, פילן א ליבשאפט, זאל פילן א, ס'איז איז פון נגלה, כאילו, יעדע זאך האט א שיעור, וויפיל איז וויפיל איז דער שיעור פון פון מוחין, פון פון פארשטיין, אז זאל אז ער זאל פארשטיין און זאל זאל ווערן עפעס א א קריץ במוחין, וויפיל איז דער שיעור פון ליבשאפט אדער פון פחד, האט ס'האט א שיעור. איז דער נקודה. די דברים פשוטים, אבער מרוב פשיטותם דארף מען, דאס איז דער אלטער רבי רעדט אמונה טהורה, איז מלשון המאמין את ידיו, ס'איז סיי דער גרעסטער חסיד איז דארף ביי זיך אפילו ביסוד איז דאס פשוט ביי אים אבער ער דארף דאס דערפילן אין קאפ, ער דארף דערפילן דעם ווען ער גייט. ווען ער גייט צום רעבן דארף ער זיך נישט שעמען, ער שעמט זיך נישט און ער ווייסט אז די דברים פשוטים דארף ער ביי זיך קלאר מאכן, און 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 אויכעט א מתנגד, איך מיין צו זאגן א מענטש וואס איז יעצט געקומען, א פרעמדער מענטש וואס איז דארף הערן די אותיות אז דער אייבישטער. ממילא במה שאבדו, און ס'איז ניטא קיינע הגבלות, נישטא קיין מחיצות, נישטא קיין הגבלות, די גאנצע זאך איז תלוי אין דיר, אז דו קומסט מיט אזא אמונה, מיט אזא מין, מיט אזא לעבעדיגקייט, מיט אזא מין, און ביז אז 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 דו ביסט מקווה און בוטח, און און יא, איז איז. דו פילסט דאס אז דו ביסט מקווה ובוטח און דו דערפאר טוסטו תשובה אויב דו דארפסט תשובה טון, נישט קיין חילוק צו ס'גיט חיות אין אלע ענינים. איז דער נקודה איז, יעצט האט מען געגעבן א דוגמא פון פון פשוט א איד קומט צום רעבן, אלע קומען צום רעבן, עס קומט לג בעומר, ס'איז אין זמן אויכעט, אין זמן, פאראן מ'דארף וויסן אז אידישקייט איז העכער פון. פון חשך, עס דארף זיין א מבדיל בין קודש לחול בין אור לחשך, און דער צוגאנג ווען דו גייסט צו יענעם דאס איז דער, דאס גיבט א שטיפה כללית, דאס גיבט אזא אזא מרחץ כללי אויף די הגשמה, הגשמה, די הגשמה וואס וואס איז מקיף דעם מענטשן, וואס מצד די הגשמה איז איז בפרט אז מען טוט שוין ווייסטע, מען לערנט חסידות, מען לייגט תפילין, און עס איז. ס'איז אלץ זייער הייליגע זאכן. געווען א איד פאר חבד, ער האט עס מיר געזאגט, געווען רב רבקה גאפי, איך ווייס נישט, פלעגט טייטשן, האט געטייטשט, מ'זאגט אין מוסף, זאגט מען, מוסף פון יום טוב זאגט מען, ואינן יכולים יכולים להשתחוות, לראות להשתחוות לפניך, ולעשות חובותינו בית מחירתך בבית הגדול והקדוש הזה, מפני היד שנשתלחה במקדשך. האט ער געטייטשט, א יד, מען נעמט קדושה מיט גראבע הענט. בעצם וואס מען רעדט יעצט איז וואס רופט זיך אן ביי, אין די וועלט רופט זיך דאס אן הכנה למצוה. הכנה למצוה. דאס איז ווערטער וואס, דאס איז נקודה עיקרית, ס'איז א נקודה עיקרית, א מענטש דארף אויפשטיין אינדערפרי, אז ער גייט מיט די מודה אני, דער רבי קאכט זיך אין די מודה אני, אז זיין לעבן איז דינען דעם אייבערשטן, זיין לעבן איז אמונה, זיין לעבן איז העכער פון, העכער פון חולין, סתם, איז ער מיט זיין חולין, מיט זיין נפש הבהמית, מיט דעם עיניו למטה, דארף לעבן אז, אז די תפילין דארף מען מקדש זיין. פארשטייסט פון יעדע זאך אין אידישקייט. אבער עס קומט מתן תורה, יעצט האלט מען מתן תורה פון פנימיות התורה, בכלל ווי פילט מען זיך הכנה צו מתן תורה, דארף מען וויסן, יעדער איינער לפי לפי השגתו, לפי זיין מצב בעסער, אבער דארף עפעס ווערן א, מוז זיין עפעס א א לעבעדיגקייט, שמחה, חיות, אמאל איז דאס מעורר, עס קען מעורר זיין אויכעט תשובה, אבער דארף זיין אז ס'איז, עס טוט זיך דא עפעס, יא, וואס איז א אמת'ע זאך, און דער צוגאנג מוז זיין אז דו, אז דאס איז העכער פון, פון, אז דו ביסט גרייט, דו ביסט פרייליך, דו ביסט, דו גיבסט זיך איבער צו דעם גוטע זאך. און אז ס'קומט לג בעומר, איז לג בעומר וואס רעדט זיך אויף מתים, דאס איז דער היום יום. א גאנץ יאר האט מען געווארט אויף לג בעומר. איי איך האב שוין קינדער, צו א בחור האלט נאך נישט ביי האבן קינדער, איז וואס איז נוגע איהם דער עמיצער וועט פרעגן אזא קלאץ נארישע שאלה וואס איז נוגע די היום יום איז דאס שטותים וואס ווען מ'רעדט נישט דווקא אויף קינדער מ'רעדט אז אפילו קינדער מ'רעדט אז א גאנץ יאר ימים טובים המצוינים איז געווען הרבה מתים רוב איז מען געווען ביי די ילד בון דאס איז א מורא'דיגע און דער פשט פון דעם איז, וואס איז פשט טאקע פון דעם? דער פשט איז זייער פשוט, דער פשט אז אלעס קומט פון דורך תורה, און ס'איז דא אן ארט אין תורה, און תורה איז אויך פארהאן הגבלות, תורה ווערט נתלבש אין דברים גשמיים, און תורה ווערט נתלבש נישט אלעמאל פארשטייט מען גוט, וכו' וכו' וכו'. אז ס'איז דא א צייט וואס איז, וואס איז תכלית ההתגלות, אזוי רופט עס אן דער רבי. מתן תורה פון פנימיות התורה טייטשט דער רבי, ס'איז דאך געווען בשעת בשעת מתן תורה דורך משה רבינו איז אלץ געגעבן געווארן, אבער די פשט איז מתן תורה פון פנימיות התורה אז ס'איז נתגלה געווארן, מען האט געגעבן רשות צו מגלה זיין, און ס'איז נתגלה געווארן דער ישראל אורייתא קודשא בריך הוא כולא חד, און נאך טיפער ישראל וקודשא בריך הוא כולא חד. דאס איז היינט געווען, און היינט ווערט עס נתחדש. דאס איז, און ס'איז אזוי, דאס איז די גאנצע זאך פון פארברענגען, פון זיך דורכרעדן, אז ס'איז אזוי, אז ס'איז, אז ס'איז דא, אז מיר ווייסן אלע אז ס'איז דא אזוי, יעדער איינער האט, האט, וויפיל ער איז דאס האט ער פארזוכט אביסל, ער ווייסט זייער גוט, וויפיל ער איז מער גראב ווייס ער נאך בעסער, אז, אז, אז מען האט אונז געגעבן אשר נתן לנו תורת אמת, און חיי עולם נתן בתוכנו, און און תורת החסידות, און רבי, אלץ וואס איז, די גאנצע פנימיות. און און ס'איז, מען קען לעבן אזא לעבן פון תפארת שבתפארת, אבער וואס, מען דארף זיך לאזן, מען דארף זיך לאזן, מען דארף, ווען עס קומט לג בעומר, איז דארף זיין פרייליך, דארף זיין, דאס איז דער, דער תחתון איז איז ריבוי מתים, דער תחתון איז א יום טוב המצוין, דער תחתון מיין איך, ער נעמט זיך מיט די נפש הבהמית, מיט זיינע אלע פראבלעמען, מיט די אלע הגבלות, מיט זיין הגשמה, וואס וואס אפילו אויב ער איז כביכול מיואש פון זיך כמעט, פון האבן עפעס א ווייטן זאך אדער דאס, איז דאס איז די מתים, וואס איז די מתים? אז איך קען האבן קינדער אויף ווי איך קען האבן קינדער בגשמיות, נישט קיין חילוק, איך מיין צו זאגן די נקודה איז קלאר אז ס'דארף זיין א מבדיל בין קודש לחול, ס'דארף זיין אז לכל הפחות לכל הפחות ביי ימים טובים המצוינים דארף מען לכל הפחות. דער מיטעלער רבי שרייבט, עס ברענגט זיך פון מיטעלער רבי, אבער דער מיטעלער רבי איז געווען אט דער ענין פון לג בעומר עפעס ביים רבי'ן, מיר ווייסן ביים רבי'ן אונז איז נוגע אלעס וואס איז ביים רבי'ן, אבער אין היום יום איז דער איז מיוחס צום מיטעלער רבי. דער מיטעלער רבי איז באוואוסט אז דאס איז דער גילוי פון חסידות, פון אמאל שטייט רב המנונא סבא, אמאל שטייט, נישט קיין חילוק, ס'איז ביי אונז נישט. חסידים מיט נוגע ס'איז דא נאך דער רבי דער מיטעלער רבי איז די התגלות פון שטייט שרייבט אז אלע צרות קומען פון העדר לימוד החסידות אלע צרות בגשמיות ס'איז אזוי ס'איז דא עפעס א אינגערמאן אין שכונה איין טאג טרעפט ער מיר אז ס'איז ריכטיג אז דער מיטעלער רבי אז דער רבי האט גערעדט א שיחה ס'איז ריכטיג ס'איז געפונען אז אז. ווען דער רבי האט גערעדט מ"ב אויף די מיטעלע רבי'ס אויף חובת הנאה מיט די שיחה פון מוחין בעצם תוצרת מאיוב איז דא דארטן א לשון פשוט אז דורך דעם קען מען מאכן געלט, כאילו פרנסה, א אינגערמאן דארף פרנסה, ווייל ווייל אלץ די מיטעלע רבי שרייבט באריכות אלץ קומט פון אדער ס'איז דא איי די מיטעלע רבי'ס חסידים איז געווען די גרעסטע ארמעלייט האט געשטעלט אבער ס'האט זיי גארנישט געפעלט. דער רבי דער רבי זאגט קלאר דאס איז איינע פון די מוהרא"ש'ס חידושים אז ס'קומט אין גשמיות כפשוטו בחוקותי תלכו ס'איז דאך פרשת השבוע אז איך קוק אז אז מ'ליגט אין חסידות אז מ'ליגט אין נישטא קיין נישטא קיין מחיצות איז פשוט גוט בגשמיות אויך. על כל פנים די נקודה איז לחיים לחיים אז ל"ג בעומר איז א פרייליכע טאג מיט אן אמת. און מ'גייט צו שבועות, און דער עיקר איז אז מיר ווארטן אלע טאקע אז דער אייבערשטער וועט וועט מאכן דעם גרויסן מופת און דעם גרויסן פועל, אז מיר זאלן תשובה טון, דער אייבערשטער זאל תשובה טון, זיך זען מיטן רבי'ן תיכף ומיד ממש. חברה, מ'דארף נישט זיין קיין שוטה. אמת. וואס מער א חסיד, אויב ער פירט זיך נישט ווי עס דארף צו זיין, איז דאס דארף צו זיין מיינט אין חסידות, און דאס זאל ווערן זיין לעבן, חסידות, ווערט ער טאקע א שוטה. ווערט ער טאקע א שוטה. אזוי אזוי איז די מציאות. מ'קען נישט מ'קען נישט אפנארן די מציאות. די מציאות איז אז א מענטש. א מענטש שטייט לעבן דעם רבי'ן און ער ווייסט נישט וואו ער שטייט, און ער לערנט חסידות, און ער ווערט נישט חסידישער, ער ווערט נישט אז דאס זאל זיין זיין לעבן, דאס איז די גרעסטע נארישקייט. ממילא דארף מען נתעורר ווערן אויף דעם ענין פון פון איין זייט, דאס איז זייער גוט, איך האב א חיסרון איך זאג לייק דארף נאכמאכן אביסל משפחת חריטונוב, ר' פיניע איז דאך ר' פיניע חריטונוב, און יבדל לחיים טובים שלום חריטונוב, זיי קענען רעדן א האלבע מינוט און זינגען צען מינוט, ס'איז א גוטע פאטענט פאר אפילו דו האלטסט נישט ביי פארברענגען צופיל, דאס קען מען זיכער טון, ס'איז גרינג צו. על כל פנים איך האב אביסל חיסרון פארקערט איך פארגעס צופיל, לחיים לחיים, חברה מ'דארף מ'דארף זיך צוזאם רעדן, איין צו ב זיין מ'איז בטל שבבטל, גארנישט צוזאמען מיט די אמת'ע לעבן, תפארת שבתפארת. אז זיי ביידע צוזאמען. נקודה, סתם איז איינע פון דעם רבינ'ס עניינים, תלמוד ומעשה. מאמר ועבדי דוד מלך עליהם, ס'איז דא אין אסאך מאמרים פון ויגש, בויטעפול, און תורה אור וכו', ס'איז שוין פארהאן חסידות און פון די פון די סוגיות פון רבי'ן, די ערשטע מאמר פון ה' טבת, א מאמר פון אחרון של פסח, וואס איז געווען ה' טבת, שפעטער איז דא גאר באריכות. ה' שבה', תפארת שבתפארת, איז דער ענין פון תלמוד ומעשה. און א חסיד, בכלל א חסיד פון רבי'ן, איז דאס איז זייער א, זייער, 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 דאס איז דער יסוד, דארף איר וויסן אט די, אט דער יסוד וואס איז געמאכט געווארן פון צוויי יסודות, און, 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 און ס'גייט צוזאמען, דאס איז דער חידוש אז ס'גייט צוזאמען, אז הא בהא תליא. תפארת שבתפארת מיט ה' שבה' בייטן זיך, דער רבי רעדט דארט אין פארברענגען פון ל"ג בעומר אז ב' אייר איז תפארת שבתפארת און ל"ג בעומר איז ה' שבה', און אויב מען הייבט אן ספירות פון חסד שבחסד איז אזוי דער סדר, אויב מען הייבט אן ס'איז דא א שיטה מען הייבט אן פון מלכות שבמלכות ביז חסד שבחסד איז יעמאלט כאפט אז ב' אייר איז ה' שבה'. ל"ג בעומר איז תפארת שבתפארת. נו, בפועל איז מען נוהג אז ל"ג בעומר איז ה' שבה'. און דערפאר ל"ג בעומר בפשטות גייט מען ארויס אין פעלד. און ה' שבה' מיינט, באמת האב איך נישט געזען דאס שטייט קלאר דא, אפשר שטייט יא, איך געדענק נישט אזוי יעצט. די נקודה אז ל"ג בעומר. גייט מען אראפ למטה, גייט מען אראפ אין א שדה, די שפיל, מיטן לימוד, חדרים, גייט, איז פארבונדן מיט משיח טייטשט דער רבי, שפילט מיט חץ וקשת, זאגט דער רבי אז פשוט'ע פשט איז אז ביי רשב"י איז נישט געווען קיין קשת, ביי אונז, ביי אונז איז יא דא, זאגט דער רבי דאס איז א ענין פון שלילה. דארף מען טייטשן אז ס'גייט אויף קשת בגוון הנהנין פון משיח בעומר איז תחילתו של משיח. און די גאנצע נקודה פון אראפגיין מיט קינדער איז אויך דאס ווארט וואס איז די מופת פון קינדער ווייל ווייל צו צו מוליד זיין דארף מען האבן א המשכת כח אין סוף ביז למטה מטה. יעמאלט האט מען קינדער. ווי ס'שטייט אין חסידות אז ס'איז דא מענטשן וואס זענען געזונט פעלט זיי גארנישט און זיי האבן נישט קיין קינדער ווייל ווייל ביי זיי נישטא דער כח אין סוף. מען רעדט דאך די עליה לתורה, די עליה לתורה איז צו נעמען דעם כח אין סוף פון תורה כדי צו צו האבן קינדער. כלל ענין הנישואין בפרט דער תכלית ענין הנישואין וואס איז פרו ורבו איז דאס איז אלץ א ענין פון ה' שבה' פון ירידה למטה פון ביטול. אינטערעסאנט, איך האב סתם געטראכט, אויכעט ב' אייר האט דער רבי אויפגעשטעלט צ"ך, די נקודה פון צ"ך איז אז יעדער ענין זאל קומען אין פועל ממש, גלייך, מיט א מיט א יונגשאפט, מען זאגט אז דער רבי האט אמאל געזאגט אז מיין חידוש איז צ"ך, צ"ך מיינט אז עס איז נישט נאר א ענין, גיט זיך אזוי ווי צו זאגן, אזוי ווי א יונגער לגבי אלטער, עס איז נישט דער פשט איז אז פריערט איז. איז ער קונה חכמה און שפעטער וועט ער טון וואס ס'הייבט אן מיט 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 ס'הייבט זיך אן מיט דעם טון נעשה קודם לנשמע עס איז א עס איז מיט א מיט א וכו' וכו' דער רבי האט עס טאקע מייסד געווען אין ב' אייר און אין חסידות רעדט זיך אז ס'איז הא בהא תליא ס'איז מ'זעט ביי רשב"י דווקא רשב"י וואס איז האט מגלה געווען דער רבי מהר"ש תפארת שבתפארת, דער רבי רופט עס אן אין די שיחה שלימות היופי, מצד אונזער ריבוי ה' שבה', ריבוי הביטול וואס מיר זענען גארנישט, איז טרעפט מען בכלל נישט די ווערטער שלימות היופי, אבער דער רבי זאגט אז מ'דארף וויסן דאס אז אז מיר האבן תפארת שבתפארת, תפארת שבתפארת בפשטות תפארת בכלל איז תורה, פנימיות התורה איז שבתפארת, און אין דעם איז דא פשוט א חסיד דארף וויסן אז ער האט. געווען צוויי יסודות. פון איין זייט איז איז ער בטל אינגאנצן, בטל מיינט ער איז טאקע גארנישט גארנישט מער, ער האט קיין ענין נישט חוץ פון דעם וואס ער איז א איד, חוץ פון דעם וואס ער איז א סאלדאט, חוץ פון דעם קבלת עול, דער רבי טייטשט אפ ה' בעצם דאס איז וואס ווייטער וואס מער די יושבי בכלל און אין דעם וואס מען ווערט ווייטער עלטער אין דעם רבינ'ס יארן און מער נענטער צו משיח'ן איז ועבדי דוד מלך עליהם דאס איז דער ענין פון מעשה און קען זאגן אז דאס איז אויך דער ענין פון די סוגיא פון צדיקים ובעלי תשובה, א בעל תשובה דאס איז א בעל תשובה, א בעל תשובה איז איז מעשה, ס'איז ער האט גארנישט, ער איז א פארלוירענער מצד עצמו. כ'לערן יעצט אין רמב"ם, היינט איז רמב"ם הלכות תשובה, געשמאקסטע רמב"ם, איז איז דער רמב"ם ער זאגט, דרכו של בעל תשובה, סתם איך פאררעד דאך אויף תשובה, דרכו של בעל תשובה להיות צועק תמיד אל השם, אזוי איז א לשון, להיות צועק תמיד אל השם. א שיינע מעשה דערציילט דאס אמאל געווען סמך ו' אין נאך די שיעורים, א שיינע מעשה האט געהערט פון מיין שווער, אבער עס איז ער האט עס געליינט אין איינע פון די ביכלעך פון חסידים. דער אלטער רבי האט געהאט א חסיד וואס דער אלטער רבי האט אים געבענטשט מיט אריכות ימים, ער, סארי, ער האט אים געבענטשט אז ער וועט נישט שטארבן אן תשובה. יא, א ברכה פון נישט שטארבן אן תשובה. א גרויסע ברכה. נאר א גרויסע ברכה. איז נו, ער האט געהאט אריכות ימים, און ער איז געווארן נישט געזונט. און ער איז געווען שוין, ער האט געהאט אייניקלעך, אור אייניקלעך. און עס האט אויסגעקוקט אז דאס איז דאס. און מ'איז געקומען אלע ארום זיין בעט, און מ'ווארט אז מ'ווארט ער זאל שטארבן. מצחיק להגיד אבער כאילו, און ס'גייט אריבער נאך א טאג און נאך א טאג, כולם יש להם עבודה, כאילו, הם חשבו שזה יהיה מהר, כאילו. און אלע ווייסן אז דער אלטער רבי האט אים געזאגט ער וועט נישט שטארבן אן תשובה, איז גייט עס צוזאמען, ווייסטו, מען קוקט צו ער האט שוין תשובה געטון, ווייזט אויס, ווייזט אויס ער האט נאכנישט תשובה געטון דערפאר שטארבט ער נישט, דאס איז געווען א ביאור אויף די קשיא, אבער ער איז געווען א חסידישער איד זייער, א חסיד פון אלטן רבי'ן, מיט אזא ברכה, איז איז געווען א מאדנע זאך צו צו עפעס עפעס לא הולך לו. קיצור מיטאמאל. זאגט ער צו זיינע חברה, צו די אייניקלעך, צו די דאס, חברה פארט אוועק אהיים, איך בין נאך זייער ווייט פון תשובה, ויצאה נשמתי, זייער שיין ווארט, פארט אוועק אהיים, איך בין נאך זייער ווייט פון תשובה. אה, לאז לאז, וואס ענטפערסטו? קום אהער, מ'האקט די טשייניק דא. תשמיע, תשמיע לנו קצת. אה? ניין, איך רעד די. קיצור, איך הער די מעשה, זייער גוטע מעשה. אין די מינוט וואס ער האט דערהערט, ס'איז א טיפע מעשה, אז עס איז נישט שייכות, אט דאס איז געווען די תשובה. תשובה איז די טייטש. זיך פארלירן. וואס איז פשט וואס דער רמב"ם זאגט דרכו של בעל תשובה להיות צועק תמיד אל השם? וואס איז דער תמיד? ער האט שוין תשובה געטון. אין די מינוט אז דו האסט מחליט געווען אז דו האסט תשובה געטון האסטו פארלוירן די תשובה. א מענטש האט חס ושלום געהארגעט א צווייטן מענטש. ער האט שוין תשובה געטון. איז א שטות איז צועק תמיד אל השם. איז איך על כל פנים מסתם בנוגע דאס א בעל תשובה די פשט דאס איז פשט צדיקים ובעלי תשובה קוק ווי פסח שני בכלל תומכי תמימים איז משיח עתיד לעשות צדיקייא בתיובתא זיין א צדיק איז די מעלה פון א בעל תשובה איז איז תשובה איז דאך טייטש ווי דער רבי רעדט אין די מאמר פון הקדשתי פון י"ג אייר תשובה איז דאך טייטש אז דו ביסט פארלוירן. ממילא ביסטו מדלג מיט דעם צייקה, א צייקה מיינט נישט די סתם א צייקה, א צייקה מיינט דאך אוי, ביסט אזא אזא, א צייקה מיינט איך בין פארלארן, דערפאר שריי איך. און די פנימיות פון דעם איז אז אז דערפאר א בעל תשובה גייט דירעקט גלייך צו דעם צו טון וואס מען דארף טון, נעמט א ציור פון א א יחידות, קומט אריין א איד צו יחידות וואס האט גוט געזינדיגט, איז איז ער גייט אריין צום רבי'ן און זאגט רבי ראטעווע. ער דארף נישט זאגן די חיצוניות'דיגע אותיות, רבי ראטעווע שטייט ביי מיר, נאר דער רבי גיט אים, דער רבי שיקט אים אויף שליחות, ער איז גרייט אויף יעדע זאך וואס דער רבי האט אים געזאגט. דאן בכלל די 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 חילוק צווישן א צדיק און א בעל תשובה, און דאס איז ביי אונז, ביי יעדער איינער פון אונז איז פארהאן די ביידע ענינים. א צדיק מיינט אז ער לעבט, ער לעבט מיט אור, מיט אור וחיות, וואס ער לעבט אין, ער קומט צום רבי'ן, ער גייט אריין אויף יחידות, דאס איז ביי א חסיד כל מקור חייו, עצמות חייו, דאס איז דאס איז זיין גאנצע לעבן, אויף דעם גרייט ער זיך צו, יארן, דאס איז זיין גאנצע, ער גייט צוריק פון יחידות, און ער ברענגט דעם ליכטיגקייט פון רבי'ן צו זיך און צו אלעמען ארום זיך. דאס איז א צדיק. בעל תשובה איז די טייטש. אז ער איז פארלוירן, ער גייט אריין צום רבי'ן און גלייך ער פרעגט דער רבי זאל מיר זאגן וואס צו טון. כ'זאג סתם אין דעם ציור פון א בעל תשובה איז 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 מעשה בפועל. און און אין א אופן אז אז ער האט נישט קיין הגבלה, נישטא אפילו קיין. ער איז אזוי נישט קיין מציאות אז אז געווען דער גארדאן פון טעסמעניע, איך ווייס נישט היינט איז ער אין טעסמעניע פון אוסטראליע, האט ער געזאגט אמאל ווען ער האט געבעטן דעם רבי'ן א תיקון אויף עניינים וכו' וכו', האט דער רבי אים געזאגט טו מיין שליחות און דאס וועט דיר פארריכטן אויף אלעמען. ס'איז ניטא קיין. ס'איז. דאס איז דער ענין פון מעשה. מעשה מיינט ביטול, מעשה מיינט. שפעטער איז דא תלמוד. תפארת שבתפארת. ס'איז אזוי אינטערעסאנט די צוויי עניינים אין חסידות. זייער אינטערעסאנט. חסידות פון איין זייט איז אינגאנצן נאר פנימיות התורה. נאר חסידות איז א. האט מגלה געווען פנימיות התורה און פנימיות דפנימיות, פנימיות עתיק, משיח, און דאס איז דאס. און דער פועל האט דער האט דער די גרעסטע מלמעלה למטה וואס איז פאראן. און צוזאמען דערמיט איז באותו מקום וואס האט דער רבי אין די מאמר פון סיי סיי די מאמר פון רבי רשב"י וואס קומט שפעטער אויף אין נגלה, סיי די מאמר פון ירידת גשמים פון ימים טובים ובהם שבת אחים גם יחד, וואס מער מלמעלה למטה ווערט מער מלמטה למעלה, וואס מער ער איז ער לעבט אין תפארת שבתפארת, ער לעבט אין חסידות, איז ווערט דארף דאס אים ברענגען און ס'ברענגט אים צו מער ביטול, צו דערהערן אז דער מעשה מעשה בפועל. און בעיקר דארף מען רעדן היינט פארקערט, וואס מער הוד שבהוד, ער טוט וואס דעם רבינ'ס עניינים און ער איז בטל און ער איז נישט קיין מציאות בפני עצמו, ער האט קבלת עול, נישט קיין מציאות בפני עצמו, איז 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 טוב טוב טעם ודעת למדני, כי במצוותיך האמנתי. אמונה, פשיטות, די ביטול, דאס ברענגט דעם טוב טעם ודעת. די צוויי יסודות, און אז ס'איז איינס פון די צוויי, חיצוניות איז דאס די גרעסטע הפקה. אדער מלמעלה למטה אדער מלמטה למעלה. אדער ס'איז ביי אים די בעסטע פון די בעסטע תפארת שבתפארת, אדער ער איז אפילו קיין מציאות פון, ער האט אפילו נישט קיין ביטול צו שכל. דאס איז דער רבי טייטשט, הוד מיינט ביטול. בין אם חכמים לרבי מאיר, ער אליין, זיי לא ירדו על, לא ירדו לסוף דעתו של רבי מאיר, דערפאר איז מודים חכמים, אבער ער האט גענוג שכל, א רשימה פון דעם שכל, צו פארשטיין אז ער דארף זיין בטל. הוד שבהוד, ער פארשטייט אפילו נישט. ער פארשטייט. עליית ביטול פון א איש פשוט. ס'איז ביי אים לייכט גארנישט, אבער ער איז א איד. קבלת עול האט ער. און פון די צוויי עניינים איז הא בהא תליא, און ס'ווערט טיפער פון טאג צו טאג. און גאר בפשטות אז מ'רעדט עס אין עבודה, צו מ'רעדט עס אין לעבן, איז די פשט איז אז יעדער איינער, יעדער יעדער איד, יעדער חסיד, און מ'דארף אזוי ארויסגיין אויף הפצת מעיינות און פארברענגען אויף דעם, און מסביר זיין אז א איד מיינט נאר ביטול, דאס איז יהודי, יהודה על שם אפרים עבודת הוויה, יהודי איז קיין כופר בעבודה זרה, ביידע כל התורה כולה, די נקודה פון ביטול, יהודה שהודה, האט ער זוכה געווען צו דעם גאנצן שם הוויה, דערפאר איז משיח פון יהודה, דערפאר איז א דוד מלך המלכים, און אידן האבן דאס, אלע אידן האבן דאס, דאס איז די נקודה פון ביטול בתכלית, און דאס איז א איד, און צוזאמען דערמיט. דווקא דערפאר איז דא א גאנצע, א גאנצע ל"ג בעומר, א גאנצע, א גאנצע תורת החסידות, און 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 פשוט חסידות איז די געשמאקסטע זאך, און די טיפסטע זאך, און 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 מ'דארף לעבן העכער, און דער רבי רעדט אין דעם אין קונטרס אין לאחר שפסח ל"ו, אז תמימים. די ישיבה וכו' איז די נקודה פון צדיקים, משיח עתיד לעשות צדיקייא בתיובתא, נישט זיין א בעל תשובה מיט די מעלה פון א צדיק, נאר זיין א צדיק מיט די מעלה פון א בעל תשובה. אונזער מציאות איז לערנען תורה, די מציאות פון זיין א חסיד, דאס איז די געשמאקסטע זאך און די טיפסטע זאך, און עס מיינט טאקע בפועל צו זיין העכער, דערפאר וואס מ'האט פריער גערעדט, מ'קען נישט בלייבן נאר דאס וואס מ'איז, ס'איז פשוט א נארישקייט. אין יעדער ארמעי, אין יעדער, ווי ווי קלייבט מען אין ארמעי ווער זאל גיין וואו? ווען מען נעמט א מענטשן צו צו יעדער איינער וויל זיין סיירת מטכ"ל רופט מען דאס אין ארץ ישראל, קאמאנדא, און דא אזעלכע וואס מען שיקט זיי ארויס נאך פאר זיי קומען אריין, פארוואס? זיי האבן בכלל נישט די די מאטיוועישן, איינער וויל לדבר. מ'דארף האבן מיט וועם צו רעדן, וכו', מ'דארף פארשטיין אז זיין א חסיד דא איז זייער געשמאק די רשימה אין התמים פון רשב"ץ וואס האט אים געשיקט צו מיכל אפוצקער, יא די אלע ווייסן די מעשה, האט אים געשיקט צו מיכל אפוצקער, מיכל אפוצקער איז געווען א חסיד פון רבי'ן, דער רבי האט געזאגט א דאנק דעם אייבערשטן אויף אלץ, און א דאנק און א ספעציעלער דאנק אויף מיכל אפוצקער. א ספעשל דאנק. מיכל אפוצקער יא מיכל אפוצקער. און רשב"ץ דערציילט אז מיכל אפוצקער האט אים האט אים געשיקט צו וויסן וואס חסידות איז, צו זיין א חסיד, צו צוגרייטן אים צו פארן צום רבי'ן, צום צמח צדק. עס שטייט אז ער האט אים מקרב געווען און האט אים געלאזט שלאפן מיט אים צוזאמען וכו'. האט ער געפרעגט צו זען א שין ד' און שטייט דארטן אז מיכל אפוצקער האט גערעדט צו אים ווי א גר צדק, ממש ווי איינער וואס קומט להתגייר. אזוי ווי מ'זאגט צו א גר. וואס דארפסטו דאס האבן? דאס שטייט נישט, דאס איז די מצב. כאילו, ס'איז א גרויסע זאך, ס'איז נישט א פשוט זיין א חסיד. א גר ממש גערעדט צו, אזוי ווי מ'רעדט צו א גר, רשב"ץ איז שוין געווען א חסיד און א מגיד. דארף וויסן אז ס'איז א זאך, ס'איז מ'מוז האבן די, די, ווי דער רבי זאגט, אריינשרייבן זיך אין די ארמעי. דער רבי רעדט בנוגע קבלת עול. אז גלייך ווען ער איז א חייל איז דאס א נקודה, דער עצם פארשרייבן זיך, דער עצם ווערן א סאלדאט, איז דאס דאס איז קבלת עול. הא? די וועלט איז לאו דווקא אלע תמימים זענען בדרך ממילא. און אלע אידן זענען תמימים 100%. דאס איז דער ענין פון תמימים, אבער מ'רעדט יעצט בנוגע, איך רעד יעצט, איך האלט שוין ביי תפארת שבתפארת. יעדער מענטש איז ברוך השם מיר זענען אלע גארנישט ברוך השם. טוסט א מצוה ביסטו מקושר מיט אלוקות, טוסט א עבירה ביסטו אויך מקושר, תשובה קען מען זיך נישט קוקן, מיר זענען רייך, מיר זענען אלעמאל רייך, מה שיותר דפוק יותר עשיר. חיים. עשו מצוה אחת החייה את עצמו את כל העולם כולו לכף זכות. דא מיט די דראמא פון מארגן דער רבי איז מסביר, איך מיין, איז א נארמאלער מענטש, מען איז גרייט צו צו הערן די דברים לאמיתתם, דערפאר דער רבי קאכט זיך, דער רבי גיבט אונז א נארמאלקייט, מיר ווייסן דאך אז א מענטש איז גארנישט, ער קען נישט האבן א שייכות צום בורא נאר דורך א מצוה, דערפאר איז דער לשון מצוה, צוותא וחיבור. זיין מקושר מיט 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 זיין מחובר מיט דעם אייבערשטן איז איז ווען מען טוט א מצוה איז דאס זייער א זייער א ערנסטע זאך, זייער א פרייליכע זאך. עס איז, איך רעד יעצט ווי א קינד, שטעל זיך פאר מען גיבט א קינד שפילן מיט א מיט א דאס סתם וואס ער שפילט שפילט ער דא, מען גיבט אים א אמת'ע קאר, א אמת'ע פלעין. ס'איז בין ערוך להיות, ס'איז א ס'מאכט אים ערנסט, ס'איז א דבר רציני. א מצוה, ס'איז נישט נוגע וואו דו האלטסט, ס'איז נישט וואס מיר איז נישט נוגע וואו דו האלטסט, ס'איז די ערשטע הבנה, פשוט'ע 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 הבנה איז אז דאס איז דיר, ס'קומט פון דעם אייבערשטער צו דיר, ווי חסידות רעדט, וויבאלד ס'קומט פון דעם אייבערשטער צו דיר, דער אייבערשטער האט דיר געגעבן א זאך וואס צו זיין מחובר צוותא וחיבור מיט דעם אייבערשטן. ממילא עשו מצוה אחת, החייה את עצמו את כל העולם כולו לכף זכות. נישט נאר מצד די כמות, ווי דער רבי זאגט אז ס'איז אויך א ענין אז ווען א זאך איז בשווה איז יעדער קלייניגקייט. יעדער קלייניגקייט איז בשווה, א קלייניגקייט איז מכריע דעם דעם משקלת דעם כף מאזניים. נישט נאר די א קלייניגקייט איז מכריע, עס איז די קלייניגקייט איז גאר א גרויסע זאך, עס איז עס איז יעדער מצוה ווערסטו מחובר אינגאנצן צום אייבערשטן, און דאס רעדט דער רבי אין די מאמר מצה זו, אז ווען מען טוט א מצוה ווי עס דארף צו זיין, מיט א גאולה פרטית, איז איין מצוה איז יעדער מצוה איז א גאולה פרטית וואס קען צוברענגען און ברענגט צו צו די גאולה כללית. ווייל ווייל מיט איין מצוה ווערט ער אינגאנצן מחובר מיט דעם אייבערשטן. נאר וואס בדרך כלל ווייס ער נישט פון דעם. ווייס נישט מיינט עס ער טוט עס אזוי מיט לבושים צואים חס ושלום, איך ווייס נישט וואס. אבער אבער. מ'דארף זיך לאזן, איך רעד דאס אלץ אלץ א. מסתמא דער קשר פארוואס רעד איך יעצט אויף א מצוה איז לגבי וואס מ'האט גערעדט פריערט איז מ'דארף זיך לאזן ווערן ווערן נארמאל ווערן אנדערש ווערן נארמאל איז איז מ'דארף קלייבן די אותיות צו פארשטיין אז דו האסט טאקע צו טון מיט דאס טוט זיך עולם האמת איז דא וואס טוט זיך למעלה למעלה איז דא ס'רופט זיך עולם האמת אבער עולם הפועל עולם המציאות איז אונזער וועלט דאס איז דער אמת'ער עולם האמת און דא איז יעדער זאך אמת יעדע זאך איז אדער א מצוה אדער חס ושלום פארקערט און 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 א מצוה איז די טייטש אז דו טוסט מען רעדט אויף די שמחה של מצוה א מצוה איז די טייטש אז דו טוסט דו ווערסט טאקע דערפאר קאכט זיך דער רבי משיח קאכט ער זיך אין דעם עשה עצ דעם רמב"ם פון עשה מצוה אחת און אין דעם מאמר מצה זו גיט א קוק. זאגט דער רבי, ווי איין מצוה קען דיר, דאס איז מצוות אפילו וואס מצוות מרז, וואס טוט זיך מיט דיר? דו פליסט, דו פליסט, דו פליסט. יו פליי. וויי? וואטס העפענד? יו האוו צרות? מ'רעדט צו דיר שידוכים שוין? אקעי, איך טאר נישט פרעגן אזעלכע שאלות. דו האסט געזאגט אזוי שנעל נאו. איך האף אז איך האב דיר מכשיל געווען אין א שקר. מ'רעדט אפילו נישט קיין שידוכים. דו ביסט די ערשטע יאר אין 770? אקעי, און אפילו אויב מ'רעדט. וואנס אין די אוהל איי מעט א צדיק, הי טאלד מי יור נאט ליווינג אס יעט. טעל מי, יור פירסט יער אין 770. יא, פירסט יער. פירסט יער איז אפילו אויב מ'רעדט צו דיר, איז עס קיין מציאות נישט. האנדרעט פערסענט. דאס איז אזוי ווי דער רמב"ם וואס ער זאגט אז ס'איז נישטא קיין כישוף. פשט נישטא קיין כישוף, די גאנצע ש"ס איז פול מיט מעשות פון כישוף. נאר די פשט איז, אידן זענען חכמים מחוכמים, ס'איז קיין מציאות נישט. עמיצער וועט רעדן קעגן דעם אייבערשטן, קעגן די תורה, דעם רבי'ן, מען באווייזט דיר א מופת, וואס איז א משמעות? הייבט ער אויף א בנין, וואס איז דא, וואס איז, וואס איז, אין בזה שום תוכן. איז ממילא דארפסטו נישט פליען, דארפסטו זיצן ביי פארברענגען. איך געדענק לעצטע מאל ביסטו געזעצן, דו האסט אפילו כדרכם של אמעריקאים, די אמעריקאים שבכל אחד ואחד, איך רעד נישט אן פאליטיק, הא? האסט אפילו געזאגט אז דו האסט געהאט הנאה פון די פארברענגען, אפילו אז מצוות לאו להניס ניתנו, כל שכן פארברענגען איז זיכער לאו להניס. און איך געדענק אז איך האב געזאגט פריער, נעכטן האב איך דערציילט, איז געווען א איד אברהם חיים, א ברודער פון בערקע חיים, געווען דריי ברידער, אברהם חיים, בערקע חיים, הידוע, שפעטער געווען דוד לייב חיים, איך האב אים גוט געקענט, שפעטער געווען אברהם חיים, אברהם חיים איז ארויס פון רוסלאנד אסאך שפעטער, מיט אברהם חיים זיי זענען געקומען אמאל צו א פארברענגען, מאכן פארמאכט די טיר, איז געווען א פארברענגען ווייל דא דא קומען כמעט אלע זיצן מיט א היטל רעקל, עס איז דא די ערקאנדישן, אבער נארמאל נעמט מען אראפ די היטל און רעקל. איך ווייס נישט אויב בכלל א מסורה זאל דאס נישט קומען צו מיר. פון איין זייט זאגט ער זיך יא געבן חסידים וואס ער האט געזאגט וואס א פארברענגען איז. ער פלעגט רעדן אזוי מיט אזא דיקן דינע דינע קול אזא. דוד משיח. ער האט אזא געהאט אזא קול. דער אברהם חיים האט געזאגט, א פארברענגען איז, מ'דארף זיצן מיט קבלת עול, מ'זאל צוקומען יראת שמים, צוקומען מיט קבלת עול, דארף מען הונדערט ביכלעך. א פארברענגען איז לאו להניס. זיצן צוזאמען, מוצאי ל"ג בעומר. די נקודה איז אז חסידות איז זייער א ערנסטע זאך. ווי האט ר' מענדל פלעגט זאגן פון זיין ר' משה, מיינט איר אז זיין א חסיד איז א שפילערייקעלע? ער זאגט אז ער רעדט צו קינדער, מיינט איר אז זיין א חסיד איז א שפילערייקעלע? איז דא תלמוד ומעשה, ביי יעדער איינער איז פארהאן תלמוד ומעשה. פארהאן די חלק, לאמיר דאס רעדן אין אן אנדער שפראך, אזוי ווי ביי צדיקים בעלי תשובה, פארהאן ביי יעדער איינער די חלק וואס ער איז, וואס א א אדער בכלל א נברא האט נישט קיין שייכות מיטן אייבערשטן, ווי שטייט דארט, אדער אדער כפשוטו ער האט חס ושלום, וואס שטייט אין היום יום אז רע איז פארהאן ביי יעדער איינער, דארף דאס ווארפן אין עזאזל. דארט רעדט זיך כפשוטו אין גמרא אויכעט, אבער ווי בייט מען איבער דעם חלק התחתון, דאס וואס מיר זענען תחתונים, איז דאס נאר דורך תורה ומצוות, נאר דורך קבלת עול, און די הדרכה וואס דער רבי גיבט אונז. מעשה בפועל ווי דאס שיסט און בייט איבער דעם דעם מקשר אדער בייט איבער אדער מקשר ומייחד מיט דעם אייבערשטן. שפעטער איז פאראן דער איידעלער חלק פון א מענטש, נישט די מעשה, די די דער צדיק שבכל אחד ואחד, דער חכם, דער חסיד שבכל אחד ואחד. און דאס איז דאך עיקר עבודתינו, פון יעדער איד בכלל, איז עיקר העבודה תלמוד תורה כנגד כולם, דער עיקר העבודה דאס איז אפילו מצוות תלמוד תורה איז תלמוד תורה כנגד כולם, תלמוד מגלה למעשה, מעשה מגלה לתלמוד. און שפעטער איז פארהאן תורה וואס איז העכער פון מצוות, דאס איז נישט שפעטער, דאס איז שפעטער ווען מ'רעדט אין דאס איז לכל לראש, און דאס איז אין א געוויסע מובן דאס איז פארהאן דער תפארת שבתפארת, דער התגלות תורה, מתן תורה און פנימיות התורה, ל"ג בעומר, אונזער ל"ג בעומר דער רבי דער חסידות פון רבי'ן. חסידות, און סיי די עבודה פון חסידות, און סיי די השכלה פון חסידות, און דער עצם פון חסידות, און דאס פון חסידות, אלעס גיט מען אונז, אלעס געגעבן. און דאס איז עיקר עבודתינו אויך, כפשוטו, דאס איז דאס איז פשט, פשט תלמידים בישיבה, תמימים, דאס איז תורה תמימה, ווייל מען לערנט תורת השם תמימה. נישט נאר נגלה, נאר אויך חסידות, און חסידות זאל דורכנעמען די נגלה, און ס'איז תורה אחת ורחצתי ואני ארפא, גל עיני ואביטה נא לפני מתורתך, האט אונז געגעבן די גרעסטע פנימיות'דיגע עניינים, און דאס איז אונזער, אפילו אין ציווי, דאס איז אונזער ציווי, כל שכן איז די רייכקייט פון דעם, עס איז אמאל, עס אמאל דארף מען נישט רעדן אויף א ציווי, דאס איז דער לעבן, דעם חיינו, דער רבי טייטשט אפ. ולמדת תורה הרבה, אל תכתיב תורה לעצמך כי לכך נוצרת, איז דער רבי מדייק, פאראן דער אני נבראתי לשמש את קוני, איז פאראן דער אנכי, דער רבי רעדט שמחת תורה אין בית, דאס וואס משיח האט זיך פארהאלטן ביז יעצט איז געווען מצד וואס ס'האט געפעלט איז אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני. דאס איז דער נאמען אפילו רבי יואל, די ווערטער, די ספרים, א זעץ אין עבודה, הא? דער רבי רעדט דארט דערצו אז היינט איז יעדער, יעצט איז שוין דא, אבער דאס איז אלס נבראתי, אבער תורה איז נוצרת, דאס איז נבראתי איז ישות, חומר. עולם הבריאה איז חומר, עולם היצירה איז צורה, לכך נוצרת מיינט די צורה. תורה איז לכתחילה העכער פון נבראתי, העכער פון משמש את קוני, ס'איז נישט קיין שימוש, דאס איז יחוד אמיתי ממש אין דעת. אין תורה איז פארהאן אלע עניינים, די עניינים הכי פנימיים, הכי אמיתיים, הכי, דאס איז. איז אונזער לעבן. דארף זיך לאזן, דארף זיך לאזן, דארף זיין א נארמאלער מענטש. ווי ס'רופט זיך אן א נארמאלער מענטש. לאז זיך אז דער מיינונג זאל דיר נעמען, אז די מצוה זאל דיר נעמען. לאז זיך. מה אכפת לך להשתנות, ס'איז דאך גוט, דו ווייסט דאך אז דו ביסט א דרעק. יעדער איינער וואלט געוואלט זיך בייטן, אבער לפועל. אוחז בקרני המזבח, כאילו, מ'וויל נישט, לא רוצה שישחטו אותו. אין ושחט אלא משח. לאז זיך, לאז זיך, איך למשל, שבת דאווענט ער. פארוואס דא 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 איז דא אביסל א תירוץ, מ'האט געלערנט אין גמרא אויף א חירש, חירש שנשתטה, איך בין נישט חייב. דו ביסט א טעיפער, דו ביסט א חסידישער בחור, א כל דבר בחור. אלע גוטע זאכן, א ערנסטער בחור, אבער ביסט אביסל טויב, ווי פארוואס דו ביסט טויב? וויי ווייס איך נישט, אבער די פשט איז, איך וויל וויסן ווי צו ווערן אויסטויב. דאנט ווער נישט קיין פרעמדער, דאנט בי אמעריקען, דאנט בי קאנאדיען, בי פון רוסלאנד, פון סאן סעווען. וואט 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 יו, ווי א טויבער פרעגט יא, יעדע זאך פרעגט ער וואס? וואס וואס? איך רעד דאך יעצט וואס? איך וויל לערנען צוזאמען, איך וויל לערנען. אה. טענק יו, איך גיב מיר הסכמה. זיי נישט קיין טויבער, וואס איז מיר האט איך סעינג ווי שוד דאווען אן שבת, אלרייט. דו דאווענסט שבת? טריי, ווי טריי. און זאל עוזר לך לא להיות חרש. עוזר לך. אה. Don't be, when we see you, we need to see a, you know what? Okay, I, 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 I give myself the permission to tell you Straight up. more, more clearly. You don't see a חסידישע בחור. Oh. You a חסידישע בחור, but you don't, it's not enough to see it, to, ווי זאגט מען, to see it, to, מ'דארף דאס זען, מ'דארף זען אז דיין פנים זאל געבן א הרהור תשובה. קען זיין אז יא, אבער ביסט נישט גענוג בלייך, קלאר. גענוג מפורט, נישט גענוג, נישט גענוג. אין אנדערע ווערטער, עולם הזה איז נאכנישט, נאכנישט מוכרח. די בעסטע טענה וואס איך זעה איז, מ'זעט די, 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 די מתנגדים זעען ווי אלוקות ממש. און אויכעט מיר דארפן קוקן איינער אויף דער אנדערע און זען אלוקות ממש. מ'זעט א פנים פון א חבדניק, איך ווייס אז א פלא'דיגע זאך, איך זאל אייך דערציילן, ס'איז געווען, יש מקום שנקרא ווינא, ס'איז א פלאץ וואס רופט זיך ווינא. ווינא, זייער א שיינע פלאץ, אפשר וועט זיין א קאמפעטישן, עס קען זיין אז ווינא וועט געווינען די שיינקייט פון די פלאץ, נישט די שטאט, די אידן. אזעלכע אמת'ע אייראפעאישע, דארטן פעלט גארנישט, איך ווייס נישט, ס'איז בעסער ווי שווייץ, ס'איז זיכער בעסער ווי לאנדאן, ס'איז בעסער ווי בעלזשום, דארטן זענען אלע אזעלכע גוטע איידעלע מענטשן, קיינער ווערט נישט, אף אחד לא יתקלקל בווין, נישטא נישטא אזא זאך. אז א קינד אין ווין איז געווארן קאליע. על כל פנים לא הגיע לידיעתי. איך האב דארט משפחה אביסל. און פארוואס? ווייל ס'איז נישטא קיין רעסטעראנט. ס'איז געווען איין רעסטעראנט איז בארג געווארן מ'האט פארקויפט דארטן טרייף. ס'איז נישטא דארטן קיין. איך רעד א באלעבאטישע זאך. מ'קומט אהיים עסן דריי מאל. און מ'עסט פונקט וואס די פרוי האט צוגעגרייט. און מ'עסט זייער קליין, זייער נישט קיין סאך, ווייסטו, מ'גיט דיר א גאנצע סעודה, מ'גיט דיר צוויי שטיקלעך ברויט, מיט א גאנצע, מיט די גאנצע הארץ, מיט די גאנצע, און ממילא אלץ איז אין פראפארשען פון פון איידלקייט, פון נימוס, פון נארמאלקייט, איטס נאט לייק, בכלל, נאר אין אמעריקע און רוסלאנד און ארץ ישראל איז פארהאן בלי גבול. די גאנצע וואס איז בלי גבול אין יוראפ ווייס מען נישט. אויף צוריק איז עס אקעי נישט להאריך בזה ואין כאן הזמן והמקום, מקום קדוש, זמן קדוש. אבער אבער וואס וויל איך זאגן אויף ווי? דאן אין ווין גופא איז דא זכרים ונקבות. איז א נקבה איז נאכמער. נאך מער איידל, און זיי זענען, איך האב איך האב גערעדט בשבחם, אבער איך האב געמיינט אויכעט פארקערט אויכעט, ס'איז אזעלכע חברה וואס ביז זיי וועלן ווערן א חבדניק דארף מען האבן אפאר אפאר גלגולים, פארוואס? ווייל ס'פעלט זיי גארנישט, אזוי ווי די אראבער זענען נישט קיין גוים. עס שטייט אין חסידות אז די אראבער זענען נישט קיין גוים ווייל זיי זיי גלייבן אינעם אייבערשטן. הא? אראבער זענען נישט קיין וואס? גרים, גרים, כמעט נישטא קיין גרים פון בני ישמעאל, אזוי שטייט. און מען זאגט ביי אידן זיי טראגן א גארטל און זיי האבן א קאפל און זיי גלייבן אינעם אייבערשטן, פעלט זיי גארנישט. ממילא ווערן זיי נישט נתגייר. רשב"ץ איז געווען א גר. אבער זיי די אראבער זענען אזעלכע מקיפים. איז אין ווין איז דא אזעלכע מקיפים וואס איז זייער ווייט פון חבד. איז און און איך האב א קוזינע וואס זי איז נישט איינגעדאכט זי האט בקיצור געקומען מנחם אבל זיין. איך בין נתפעל געווארן ווי זי האט געזאגט אז ס'איז דא אזעלכע, זי האט גערעדט אויף מיין טאטן, אזא לובאוויטשער פנים, א מיידל אין ווין האט געזאגט אזא לובאוויטשער פנים, פארשטייסט? מיר זענען אלע תמימים, מיר באלאנגען צום רבי'ן צו חסידות חבד, עס איז בכל מעונותינו ובכל מדרגותינו, און מיר בעסטן מיר אויס אז מיר וועלן אביסל, אביסל איידער, דארף דאווענען גוט אויף שבת, אויכעט, דארף דאווענען מעריב באריכות, ספירת יסוד שבהן, נאך פינף מינוט, נאך צען מינוט, מען דארף וועלן תשובה טון אביסל. בכלל איר ווייסט אז אמאל, אמאל איז אמאל, אמאל א פארברענגען איז געווען אז מען ווערט א בעל תשובה, אויף דעם זעצט מען זיך, ס'בייט זיך אביסל, טאקע מיט א התעוררות פנימית, מען קען נישט אנזאגן ווערן בעל תשובה, אבער מען דארף ווערן אנדערש. מען דארף וויסן וואס מיר זענען. דער תפארת שבתפארת, און דאס איז אונזער מציאות, מען דארף זיך לאזן פארשטיין אז חסידות מאנט עפעס אן אנדער ציור, וואס פאסט נישט פאר, עס פאסט פאר איינמאל נישט, עס פאסט נישט פאר א חסיד, עס פאסט פאר א חסיד, עס פאסט נישט פאר א תמים. דער עיקר איז אז אז תורה ומצוות איז א אמת'ע זאך, און חסידות איז פנימיות התורה, ס'איז זייער א אמת'ע זאך, און ס'איז נישט שווער, אנטשולדיגט אז איך זאג דאס, מ'דארף זאגן, אין חבד זאגט מען נישט די אני מאמינ'ס, זאגט דער רבי אלעמאל, מ'טראכט דעם אני מאמין, אמאל דארף מען רעדן וואס מ'טראכט. יעדער איינער זאל זאגן אני מאמין באמונה שלימה אז חסידות אז מיר קענען ברענגען זעהט מען בפשטות מיר קענען אויפטון ביי דעם אייבערשטן אז עס איז יעצט דער זאל ברענגען גאולה. אין אנדערע ווערטער ס'מיינט מ'דארף תשובה טון מ'דארף שעמען זיך פון רבי'ן אז מיר זענען נאכנישט וואו דער רבי און ס'רעדט זיך נישט אויף גרויסע זאכן. ווען דו גייסט מיר באווייזן, איך בין געזעסן מיט די פוילישע שבת, האט מען געלערנט דארט אויף בטחון, טראכט גוט וועט זיין גוט. האט עמיצער געפרעגט מיט אזא סגנון פון א דיבור, אז ער האט נאך געפונען דארט אין די שיחה אז ס'שטייט אז דער בעל שם טוב שרייבט, זאגט אז אמאל וויל מען מעניש זיין א מענטשן, נעמט מען אים צו די מידת הבטחון. ווייל בטחון איז אזוי קלאר אז אז אויב איך גלייב אויב ער איז בטוח קען מען נישט מעניש זיין. איז כדי צו חס ושלום אויב מאיזה שהוא טעם דארף מען יא מעניש זיין איז נעמט מען אים צו די מידת הבטחון. נו פאר א אונגערישער איז דאס דער עולם בכלל האט עס פארשטאנען אבער געווען דארטן אזא איינער וואס קלעפט זיך נישט צו צו מיר איז האט ער גערעדט האט ער געזאגט דער פוילישער דער אונגערישער געזאגט שוין איז קען איך קיינמאל נישט וויסן כאילו די גאנצע זאך פון בטחון איז זיין רואיג און וויסן אז ס'איז אז ס'איז זיכער אז ס'איז א זיכערע זאך און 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 נאר דא שטייט אז דער בעל שם טוב אליין זאגט אז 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 איך קען קיינמאל נישט זיין זיכער ווייל מיט איז סתם ער האט גערעדט אין לאמפ אריין ווי מ'רופט עס האב איך אים געפרעגט, נישט נאר דאס, בכלל, כאילו, דו האסט אמאל געטראכט? האסט מקיים געווען דעם טראכטן גוט, וועט זיין גוט, און ס'איז עפעס נישט געגאנגען? וואס בלאפסטו? עימיצער האט דאס געפרואווט? היינט בכלל ידוע אז מיום ליום קיינער טראכט נישט בכלל. ס'איז פשוט געווארן מבהיל, מיר געפינען זיך סתם, איך ווייס נישט, אנטשולדיגט פאר זיצן אין א מקום קדוש און זמן קודש און רעדן אביסל, אבער ס'איז געווארן. איך ווייס עס איז געווארן א האלעקאוסט, מיר געפינען זיך אין א האלעקאוסט פון נישט טראכטן. חיים לחיים. איטס נאט א דזשאוק. עפן א אגרת קודש און קוק וואס דער רבי שרייבט צו פשוטע מענטשן, און נישט נאר פשוטע מענטשן, צובראכענע מענטשן, וואס בחורים דפוקים בשפה העברית, אנשים שכותבים לרבי שיש להם פחדים, שיש להם מרה שחורה, און קוק ווי דער רבי האט נישט קיין רחמנות אויף זיי כביכול, חס ושלום, און דער רבי זאגט זיי מיט די גאנצע שטורעם, מיט די גאנצע פשיטות, התבונן בתחילת פרק מ"א, קוק גאנץ אגרת קודש פול, יא, נשים, קטנים, וכו' וכו', וואס טוט זיך דא? איך האב זיך געכאפט מיט זיין פשוט וואס וואס די בריוון פון זעכציק יאר צוריק. אלע מענטשן האבן געטראכט. און אפילו ס'איז נישט קיין נגיעה וויפיל מענטשן, וואס איז געווען ביי מענטשן. אט דאס איז ווי שטייט דארט אין פרק י"ז אין תניא. פרק י"ז אין תניא שטייט, ולא דיברה תורה במתים אלו שבחייהם קרויים מתים, ברשעים אלו שבחייהם קרויים מתים. ס'איז א מורא'דיגע שטיקל וואס דער אלטער רבי זאגט, ער פרעגט א שאלה, בלבבך איז נגד החוש שלנו. אזא פארברענגען שאלה, א געשמאקע שאלה וואס דער אלטער רבי רעדט ווי א חבדניק. און וואס זאגסטו מיר כי קרוב אליך הדבר בפיך ובלבבך ועשיתם, בלבבך נגד החוש שלנו. לא זוכר מאיפה נכנס לי המילים בראש, כמה שאתה מתפלל וכמה שאתה לומד, עם החביתה, איר האט געזען דא ווען דוכמאן האט געגעבן די דאס, בחורים האבן זיך נישט געשעמט שטיין אין א ליין צו באקומען א חביתה. מ'שמעקט די חביתה, עס ווערט, ס'איז מער מוחש ווי ווי ווי. כאטש ער האט געלערנט חסידות און ער האט געדאווענט, אבער די חביתה שמעקט. דאס איז די אלטער רבי פרעגט אז בלבבך נגד החוש שלנו. און ער ענטפערט אז ס'איז זייער פשוט, מען רעדט יעצט נאר אויף אהבה כדי בשביל עשיית המצוות. אבער גיט ער, יעמאלט גיט ער א זאג אזוי מיט אזא פשיטות, פרעגסטו א שאלה, שטייט אין תורה כי קרוב אליך הדבר מאד בפיך ובלבבך ועשית, און איך ענטפער דיר אז ס'איז נאר די אהבה בשביל קיום המצוות, און אויב ער איז טאקע אם לא משורשו באמת, יעמאלט קען ער נישט טראכטן. יעדער איינער קען האבן אהבה כדי לקיים את המצוה, פון זיין א בינוני. איי, ס'איז נגד החוש שלנו, איז דער תירוץ אויף נגד החוש, ס'איז אהבה נאר אויף קיום המצוות. איי דאס גייט אויך נישט? ס'איז לא דיברה תורה, תורה רעדט נישט בכלל צו דיר, גיי אוועק פון דא, כאילו, לא דיברה תורה ברשעים אלו שבחייהם קרויים מתים. דא רעדט מען אויף נארמאלע מענטשן. נארמאלע מענטשן איז ביי זיי כי קרוב אליך הדבר מאד בפיך ובלבבך ועשית. דאס איז פשוט פשט אין תניא וואס מען לערנט אין חדר. דאס איז נישט קיין איז על דרך זה וואס האב איך געהערט פריער? טראכטן. טראכטן. דער רבי שרייבט צו צובראכענע מענטשן. איך האב געהאט א חבר אין כיתה. איך קען דערציילן ווייל איר וועט נישט פארשטיין ווער דאס איז. ער איז געווען אזוי ממש ממש וואס היינט וואלט מען דאס גערופן אביסל נישט געזונט. זייער שוואך איז דאס. האט ער געשריבן צום רעבען אויף זיין מצב. האט ער געשריבן צום רעבען אז איך ווייס נישט וואס ער האט געשריבן. ער האט מיר דערציילט אליין אבער ער האט נישט געזאגט פונקט וואס ער האט געשריבן. און וואס איז געווען אזעלכע, ס'איז געווען אזעלכע צענדליגער ענטפערס. דאס איז געווען דרך אגב, איך דערצייל אייך, ווען מיר זענען, ווען מיין אלע יארן וואס איך בין געוואקסן אלס בחור, פון פון ישיבה קטנה ישיבה גדולה סעווען סעווענטי, איז איז געווען צוויי ענטפערס וואס איז געווען אסאך פון רעבן, דאס איז געווען די רעגולער ענטפערס צו בחורים, ווייל בחורים בכלל האבן נישט געשריבן קיין שאלות, איז איז וואס איז יא געווען? איז געווען כ כ כ כ כהוראות אדער כעצות, בהסכמת שתי הנהלות, אסאך בחורים האבן געוואלט אריבערגיין פון איין ישיבה צו א צווייטע ישיבה, איז געווען דער ענטפער בהסכמת שתי הנהלות, ס'איז נישט קיין הפקר וועלט, ווען מען גייט אריבער פון איין ישיבה צו א צווייטע דארף זיין, דרך אגב אין אגרת קודש וועט איר זען אז כמעט אדער כמעט אדער קיינמאל נישט איז דער רבי מסכים אז א בחור זאל אריבערגיין סתם צו א צווייטע ישיבה. דער רבי גיט אים אויפן קאפ אז ס'קומט פון קומט פון נדר, בקיצור. אבער ניט אין הסכמה שאין לה, דאס איז געווען איין ענטפער. א צווייטער ענטפער איז געווען פאר אזעלכע חברה, כבר הובטחנו בתורתינו הקדושה יגעת ומצאת תאמין. דאס מיין חבר האט מיר דערציילט די מעשה, האט דערציילט די די זאך. ער האט באקומען הוא כתב לרבי, הוא היה כותב הרבה, הוא היחיד שכתב, סתם בחור, התבייש לכתוב, לא כתב. איז געווען הובטחנו בתורה. ער איז צובראכן און ער וויל א קוש, ער וויל א חיבוק ווי מ'רופט עס אן היינט. דער רבי שרייבט אים הארעווע, האק נישט אין טשייניק. דאס איז דאס איז דער כח און און קוק אין אגרת קודש, מענטשן האבן געטראכט, אפילו משוגעים. ס'איז געווען א נארמאלע זאך צו זאגן טראכטן. טראכט! און וואס איז די ראיה? פרואוו איינטראכטן. קיינער האט דיר נישט צוגענומען דעם. דעם געלעגנהייט, טראכט, איך רעד נישט טראכטן חסידות, טראכט א זאך, איך רעד נישט, מען קען נישט טראכטן א תוספות, אדער א אדער א מאטעמאטיקער להבדיל, ווייל ווייל עס איז דא דער זאך וואס מאנט, אבער דו אליין זאלסט גיין און אריינטראכטן אין א זאך, און פשוטע זאכן, אז דער זאך זאל ווערן קלארער, זאל ווערן ריכטיגער, איז כמעט נישט בנמצא. ידע ידע, אלע זענען מסכים דא דאכט זיך, יא? קיינער קיינער טראכט נישט, און ס'ווערט ערגער פון טאג צו טאג, אז אז מ'געדענקט די די עלעקטראניקע האט אסאך גורם געווען, היינט איז שוין דא, איך האב עס גערעדט דארטן שבת מיט די פעינזשע, האבן זיי מיר געזאגט, און גלייך האט מען אנגעהויבן רעדן אויף איך זה נקרא בעברית בינה מלאכותית, באנגלית יש לזה משהו. איי איי, ווי רופט זיך דאס? יא וואס מ'קען גלייך באקומען די דאס. נישט קיין חילוק, דאס איז דאס איז שוין סיבות חיצוניות וואס איז גורם פשוט בגשמיות נישט טראכטן. אבער וואס איך געדענק ווען מ'האט גערעדט יארן צוריק אז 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 די חוקרים האבן חוקר געווען און געקומען צו א מסקנא אז מ'קען זאגן א שיעור נאר פון זיבן מינוט. פון זיבן מינוט איז. און היינט, יעמאלט איז געווען זיבן מינוט, איז היינט האלט מען ביי זיבן סעקונדעס. און דאס אויך נישט. איך האב א, איינער פון די העכט, איך מיין ער איז געווען דא היינט ביי די תערוכה, איך קען אים נישט אזוי גוט, אבער מיר האבן א מענטש אויף מבצעים וואס איז זייער נאנט מיט מיר, און ער איז, וואו ער, ער איז דער, ער איז דער ראביי, דער רעכט איז דער ראביי פון. סיקס מינוט ראביי. רופט ער זיך סיקס מינוט? ס'איז אריבער, איך געדענק סעווען מינוט ראביי. ער איז אראפ פון סעווען מינוט צו סיקס מינוט. ער רופט זיך סעווען מינוט ראביי. שיינער געדאנק, א געלט בן אדם. אני רבי של שבע דקות. שבע דקות היום נשמע משוגע, כאילו יזרקו אותך מכל המדרגות שבע דקות. וואו האב איך זיבן מינוט פאר דיר? דרשה פאר זיבן מינוט? יא איך לערן מיט דיר. היינט וויל מען קורץ שארף אין איין סעקונדע, קוק א ווארט פון רבי'ן וואס ס'נעמט כמה בוא בוא נראה כמה כמה לוקח להגיד את זה. רבי ניסן נעמען האט געהאט ראשי תיבות ווען ער שטייט אין ער פלעגט חזר'ן אותיות האט ער געהאט א ווארט כקלח כקלח כמה זמן לוקח להגיד כקלח? ראשי תיבות כולא קמיה כלא חשיב. אז אין לו זמן לחשוב כולא קמיה כלא חשיב. הוא מחכה כבר ל... הוא עובר ברמזור, עוד שנייה נהיה זה. אז יש לו חצי שנייה, אז הוא אומר כקלח. כקלח, כולא קמיה כלא חשיב. איז דא, דא, דא א ווארט פון רבי'ן, וואס איז א קורצער ווארט וואס איז אזוי רייך, וואס מ'קען לערנען. כדאי רב שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. שרייבט דער רבי אין עפעס א הערה אין א בריוו צום טוב, אז וידוע הסמיכה איז בכל כוחי. כדאי רב שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. ידוע צו עפעס, וסמיכה זה בכל כוחי. ס'איז א ווארט וואס נעמט איין סעקונדע, דאס איז, דאס איז א פצצת אטאם, ס'איז בלי גבול. איז, איז, איז דא אזא זאך, ס'איז קורץ און שארף און ס'איז געשמאק און ס'איז גוט, אבער טראכטן טראכט מען נישט. און, און, און א מענטש דארף טראכטן אביסל. איך האב זיך פאררעדט, עס טוט מיר לייד. די נקודה איז אז לחיים לברכה, אז מען דארף אויך, בנוגע משיח, בנוגע דמיון, דארף זיין נארמאל, אני מאמין באמונה פשוטה, און ס'איז נישט קיין אני מאמין איז סתם א שיינער משל, אני יודע בידיעה ברורה, נאר דאס איז צו. ס'הערט זיך צו שטארק צו זאגן אני יודע בידיעה ברורה, ווער ווייס, אין איתנו יודע עד מה, דארף איך זאגן אני מאמין באמונה שלימה, באמונה שיש בו ידיעה אז אני וועט זיין נארמאל ווען דער רבי נתגלה. איי. אתה מסכים איתי אדער נישט? יא, נארמאל. וואס איז פשט נארמאל? אז א מצוה איז איז תוותיה וחיבוריה מיטן אייבערשטן. איז עשה מצוה אחת יחזקאל אלוקים. און כל שליח איז חסידות, און מ'וויל, און מ'וויל טאקע אז דאס זאל זיין דער לעבן. מ'האט פריער געזונגען ניגונים, אז מיר וואלטן געווען אביסל ווי די ניגונים וואס מיר זינגען, זה לא בעיה להיות כמו הניגון, ניגון אומר משהו, כשמנגנים טוב אז שומעים את הניגון, און לפועל ממש, און מ'האט דאס, מ'הערט דאס און מ'האט דאס, און מ'האט אסאך מער פון דעם, און פון דעסטוועגן איז. ווייל מ'האט נישט מחליט געווען אז דאס איז דער לעבן, דו ביסט א חתן. חתן דארף תשובה טון. און איך האב נאכנישט געזען קיין איין חתן וואס האט תשובה געטון. בזמן, בזמן, בזמן שלפני החתונה. ביי די חופה יא, אבער נישט ביי די, ביי די הכנות צו די חתונה האב איך נאכנישט געזען קיין חתן תשובה. בכלל האט איר געזען א בעל תשובה עפעס צווישן אונז? געזען עפעס א בחור וואס נעכטן איז ער געווען נישט קיין חסידישע בחור נעכטן געווען א חסידישע בחור. וואס מיינט עס ביי די חופה געזען אזעלכע תשובה? ביי די חופה האב איך געזען, איך געדענק א בחור וואס האט צעוויינט זיך לכל הפחות שטארק. וואס איז געווען עפעס אנדערש? יעדער חתן האט א יום תשובה, וואס דארף מען רעדן? ס'דא אמאל אז ס'קוקט אויס אז מ'רעדט טאקע נישט אז די תשובה זאל זיך אנהאלטן, אפילו כפשוטו איז פשוט תשובה. תשובה איז זייער א געשמאקע זאך, ס'איז פשוט א געשמאקע זאך, יעדער איינער וויל ארויסגיין פון זיין, ער וויל ער וויל ווערן איידעלער, נו, איז טו דאס, מה הבעיה? מה הבעיה? די תירוץ איז זייער מגושם, אבער נישט קיין חילוק, מען דארף טאקע תשובה טון, און מחליט זיין, תשובה טון מיינט מחליט זיין אז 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 מאכן א אז אז ס'דא א מבדיל בין קודש לחול, און ס'דא א מבדיל בין אור לחשך, און אם אין דעה הבדלה מנין, און וויסן אז ל"ג בעומר איז טאקע פרייליך. ס'איז טאקע דא פנימיות התורה וואס איז וואס איז. ס'איז דא זאכן איך חיים חיים. דו ווייסט אז מ'קען. זאג מיר, לאמיר כאפן דא עפעס א קרבן, נאפארסטאק. אדער דו ביסט אויך א חתן. יו נאו דו ביסט א חתן? יו דאנט נאו. יו דאנט נאו יו אר א חתן. יו דאנט נאו. אנטשולדיגט פאר די נארישע שאלה, פאר די נארישע, דו ווייסט ווי מ. דו דו ווייסט וואס הייסט ווי קען מען צוקומען צו כלות הנפש? א משוגענע שאלה. ס'איז דא מענטשן וואס זענען געקומען צו כלות הנפש. נאכמער, שטייט אז מיר דארפן, מיר דארפן צוקומען אלעמאל צו כלות הנפש, נאר וויבאלד, וויבאלד אז די תשובה איז שטארקער ווי די רצון, איז דארף מען זיך אכטונג געבן, דארף זיין נכנס בשלום ויוצא בשלום, אבער ס'איז דבר פשוט אז אין אידישקייט דארף מען קענען צוקומען צו כלות הנפש. אז אתה יכול, בוא נפנטז, איך שלא נקרא לזה, בוא נצייר. איך וועל דאס רעדן סתם ווייל איך זאג נישט בין משוגע. דארף פרעגן כאפן עפעס א אפשר איתך לעשות משחק הזה? מיר עושים משחק בקעמפ. עוד מעט הקיץ, מגיע קעמפינג. הערצל, נו מה זה, איך מגיעים לכלות הנפש? כלות הנפש קומט פון ממלא צו פון סובב? הא? קלאך. בכלל נישט קיין מוסר השכל. די ראשי תיבות זיכער נישט. לא באמת, באמת יא קיין מוסר השכל. אז כמובן זה זה סתם סתם מפטפטים שטויות. יודעים ולא נדע. אני לא בטוח, אני רוצה לנסות להסביר משהו פשוט. אני לא בטוח ש... כל אחד יודע, איך וויל מסביר זיין, איך מאך א שפיל, איך איז ל"ג בעומר, מי אמר לי היום של"ג בעומר זה כמו פורים? ראית יוסל להתחפש, שתיים. מה זה כניסת נפש? די ערשטע זאך איז לאמיר מאכן לצנות פון זיך, איז אזוי ווי מ'האט פריערט גערעדט, ווען דו זינגסט א ניגון, דער וואס האט א חוש אין נגינה אביסל, צו יעדער האט אמאל געזינגען, איז מיטאמאל הערסטו עפעס אן איידלקייט וואס איז באין ערוך מער איידל ווי דיין מצב, ריכטיג? פרידמאן דו ביסט דאך א גוטע אקעי דו ביסט אזא גראבע זאך אז מיט דיר קען מען רעדן. דיין ברודער לעבט נאך? א שליח דער סענדער יא? ער גייט אין ירושלים צו די מתנגדים דארט? הא? נו וואו האלט מיר? איז מען הערט א ניגון הערט מען עפעס איידעלער. און אמאל איז דא א יתירה, דאס איז נישט, אבער נישט דאס, דאס וועט נישט מסביר זיין אז מיר זאל, אז זאל זיין ביי אונז דער ציון אפשר צו מסביר זיין וואס כלות הנפש. אבער צו מסביר זיין יא וואס כלות הנפש איז, שפירא הער זיך צו, רעדט יעצט אויף כלות הנפש. מען פלוידערט דאס, אבער הער א פלוידעריי. ס'איז דא אמאל, ס'איז דא א מצוה און ס'איז דא א עבירה. פון א מצוה ווערט א מענטש מחובר, און פון א עבירה ווערט ער נפרד. און א מענטש דארף דארף הערן דאס, דארף הערן דאס. איך רעד נישט אויף א מצוה און א עבירה, דאס איז מדריגות, אבער אמאל פילסטו אז דו האסט קיין שייכות נישט, דו ביסט גראב. און דו הערסט נישט קיין זאך, און אמאל הערסטו א זאך גוט, ריכטיג צו נישט חברה, מ'דארף זיך צוזאמען יעדער נארמאלער מענטש דארף פילן ביי זיך אז אמאל איז ער, ווען, לאמיר זאגן כפשוטו, ווען ווען ליבי מטומטם, יא, עס פילט ער. ווען מען טראכט חסידות, ממלא כל עלמין, מען טראכט אז יעדער זאך איז חיות, איז אמאל פילסטו אז דו ביסט, אז דו טראכסט, אמאל ביסטו אינדרויסן אמאל ביסטו אינעווייניג, אמאל פילסטו אז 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 ריכטיג אז יעדער זאך איז חיות אבער דו הערסט עס נישט, דו הערסט עס נישט, עס קלעפט זיך נישט, און אמאל הערט זיך חיות, און ווען מען הערט אביסל חיות פנימי, איז יעמאלט הערט זיך אז לכל הפחות אין קאפ פארשטייט מען אז אז אלץ איז טאקע חי, און לו יצוייר וואלט איך געווען, די גאנצע מציאות וואלט געווען די מציאות פון חיות, איז טאקע. איז טאקע א זאך וואס וואס דארטן איז פאראן עילה ועלול, דארטן איז פאראן, אין חיות איז נישטא קיין פירוד, און ממילא איז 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 דא דער מושג פון וואס דער עלול איז בטל אינגאנצן אין דעם עילה, דאס איז די ווערטער וואס שטייט אין חסידות. וואס אין פשוטע ווערטער מיינט דאס אז דו פילסט, ער הערט אז ס'איז דא טיפער און העכער, און ווען ער הערט אז ס'איז דא טיפער און העכער, איז וואלט ער געהערט דעם טיפקייט און די העכערקייט, ווערט די מדריגה התחתונה בטל אין דעם עליון, יא פשוט, דער תחתון איז בטל אין דעם עליון. און ממילא וויבאלד אז דאס איז דער אמת, אז אלץ איז חיות, איז לו יצוייר וואלט איך געפילט די חיות ווי עס דארף צו זיין, און איך וואלט געווען נאר מחובר, וואלט געמוזט זיין כלות. וואס כל כך נורא מה שאמרתי? הא? אה. חזרת אותי. תן יד שלמה, לא קירבתי לשם. זה דרך אגב הנשק של ה... הנשק של ה... הנשק הראשון ש... ש... שמבלבל, שמקרר, ש... זה לא מבינים, כן. מה, מה, אתה יכול להסביר מה לא הבנת? דיברנו על דברים פשוטים מאוד. אתה לא מבין שהאולול בטל בהילל? ואתה לא מבין שאולול והילל זה לא מדברים על איזה דבר... לא מרגישים. אה, לא מרגישים, אני מסכים, זה מה שאני אומר, לא מרגישים שום דבר. אנחנו כולנו לא מרגישים ברוך השם. כי אם היינו מרגישים, היינו ממש... אז על מי מדברים? אז זה לא נכון הרי שלא מרגישים, זה שאלתי אותך. כי הרי, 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 דבר ראשון, אתה לפעמים מרגיש משהו, אתה מרגיש לפעמים מחובר. ווען עס דאוונט זיך ביי דיר אמאל, יא? אמאל דאוונט זיך, ריכטיג? א מענטש ווערט אמאל עפעס אמאל גייט, ריכטיג? ביי א ניגון, ביי א דאווענען, נישט קיין חילוק וואס. מה זה? חיבור. דו ביסט מחובר צו דעם זאך, נישטא דער טמטום וואס איז מפריד, וואס נעמט אוועק, ריכטיג? איך ווייס נישט פארוואס איך רעד דערפון. איך האב נאר געוואלט ארויסברענגען אז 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 מ'דארף זיין א. מ'מעג תשובה טון, מ'דארף וויסן. אני נתקעתי פה. דארף וויסן לכתחילה אריבער אז ל"ג בעומר איז לכתחילה אריבער אז מ'זאל זיין חסידים. און אז מ'געפינט זיך ביים רעבן, און און איר ווייסט אז לגבי, מ'רעדט אמאל דור הראשון פון אלטן רעבן, מיט אונזער דור וואס איז כאילו ממעלה מעלה עד למטה מטה, איך ווייס וואס, בין למעליות בין לגריעות, איז איז דו ווייסט כפשוטו ממש, איר קענט אלע מענטשן, איך וואלט געקענט קענען על כל פנים, איך קען מענטשן, איך זאג, דאס זאג איך אייך צו מיט די גאנצע, מיט די גאנצע הארץ, מיט די גאנצע, מיט די גאנצע פשטות, אז אז אפילו די פשוטע, די פשוטע, נעם א איד ווי גרשון מענדל גארעליק, איינער פון די פשוטע, ער איז געווען לגבי. וכו' איז ער געווען א בעל חשוב וכו' אבער ס'איז חיצוניות לגבי לגבי פנימיות. און איך זאג דיר צו אז גרשון מענדל גארעליק לגבי דיר איז אזוי ווי א חסיד פון אלטן רעבן כללות'דיגע איד. כפשוטו. דער מענטש האט געלעבט בגלוי בהרגש אהבה ויראה, כ'רעד יעצט אויף אהבה ויראה, איך האב אים גוט געקענט, און מ'דארף נישט קענען צופיל, עס איז געווען דאס, ער איז געווען, וואס איז, און ס'איז געקומען דער עיקר איז, נישט דאס איז דער עיקר נקודה, אז ער האט געהאט אהבה ויראה לגבי כסף. און נאכאמאל, ער איז דער, ער איז א גוטע דוגמא, ווייל פון איין זייט האט מען דאס געזען אויף אים, ער איז געווען א חוש נפלא צו, און און צוזאמען דערמיט איז ער איז ער געווען אין א געוויסן זין מן הקטנים שבחבורה. איך האב געזען גרשון מענדל, דער עיקר נקודה איז אז ס'איז געקומען דורך עבודה. נישטא אן עבודה. וואו האט מען געזען ביי גרשון מענדל עבודה? איז די ערשטע זאך איז איך וויל אנהויבן פונעם תחתון. איך האב אים געזען עסן. מען האט געזען במוחש ובפשטות אז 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 בהנהגתו בפועל וואס איז געקומען פון א חסידישן חינוך וואס ער האט סיי וואס ער האט באקומען סיי וואס ער האט זיך וואס ער האט געטון מיט זיך איז עולם הזה אלע עניינים פון פון מציאות העולם ווי אכילה ושתיה. ושינה, נישט קיין חילוק, האט ער איז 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 ער געווען א חסידישער איד בתכלית. פשוט נישט געגעסן. און אז ער האט יא געגעסן האסטו געזען אז ס'איז מהשפה ולחוץ. און באותו זמן ובאותו מקום ובאותו נפש האט ער אריינגעלייגט, דאס איז שוין פשוט אז אלע ווייסן אז זיינע חושים איז געווען אין טראכטן פון רבי'ן און חסידות און מצייר זיין ווי א חסיד דאווענט כפשוטו ממש. כפשוטו ממש. איך ברענג זייער א גוטע דוגמא, אוועק אפאר יאר צוריק, איך געדענק אונז זיצן דא ביי די שבע ברכות פון יוסי'ס זון. און אלע זענען געווען אזוי. אלע אלע זענען געווען בעלי הרגש. בעלי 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 הייליגקייט. אלע. איך זאג אלע מיין איך אלע חסידים, אפשר געווען אפאר נישט קיין חסידישע אידן, אבער אלע נארמאלע חסידים. און על כל פנים, דאס איז חסידות. אן אנדערע זאך איז נישט קיין חסידות, נישט נוגע וויפיל כמה ס'איז דא אין מענטשן. סתם פטפוטים, מ'איז אריבער צו פטפוטים, פריערט האב איך גערעדט אביסל. בנוגע לפועל מיינט דאס אז דער תפארת שבתפארת וואס איז פאראן אין חסידות, און דאס איז דער רבי רופט דאס אן שלימות היופי. דארף וויסן, דארף זיין אנשים פשוטים. לחיים, ניין, מ'טאר נישט רעדן אן לחיים. אנשים פשוטים מיינט. לחיים, לחיים. הקנאה התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. דארף מען אריינגיין אין וועלט און וויסן אז ס'איז דא א אמת'ע געפינען זיך אין א ריאליטי וועלט ווי מען רופט עס אין אמעריקע. ס'איז א מציאות אמיתית. דער אייבישטער איז א מציאות אמיתית ופשוטה, דער רבי איז דא און א מציאות אמיתית ופשוטה, און מיר זענען חסידים וואס איז א מציאות אמיתית ופשוטה. און ממילא וויבאלד ס'איז א מציאות אמיתית, איז דאס גיט כח, אזוי ארבעט, אזוי ארבעט דעת, אזוי ארבעט זאכן, דאס גיט כח נישט מסיח דעת זיין פון דעם, און ווערן ווערן א דעם רבינ'ס א חסיד, ווערן א מענטש וואס דרייט זיך איז א חסיד איז א, ווערן א מענטש וואס וואס יא דעם רבינ'ס א חסיד, וואס ווייסט אז ס'איז דא א רבי אויף דער וועלט, ס'איז דא א גאט אויף דער וועלט, און ס'איז דא חסידות אויף דער וועלט, און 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 ס'איז דא משיח, וואס דאס מיינט די די אז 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 ס'דארף קומען בהתגלות, און דאס איז תלוי אז מיר זאלן זיין חסידים, און מיר זענען חסידים אבער מען טוט נישט, זיי וויסן צו זיין זיין נארמאל, וויסן דעם זאך כמי שהוא, און אז מען האט כח, כח אין מח, צו וויסן אז מען דארף זיין א חסיד, און מען געפינט זיך ביים רעבן, און א חסיד מיינט אז מען גיבט אוועק פון זיך, אזוי ממזיק אין מציאות נישט וואס איז. וואס איז עולם הזה איז איז כדי לברר און לזכך יא און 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 אז עולם הזה איז דער פארבונדן מיטן יש האמיתי צו טון תורה ומצוות באמת צו טון אין עבודה פון חסידות באמת נארמאל פשוט נארמאל לייגן לערנען נאר ווען לערנען לערנען לייגן מיט נאך א אידן תפילין און נאך אהבת ישראל און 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 דער עיקר איז אז דאס איז דאס. און דאס איז דאס. איי ס'איז דא א חיים מורכבים, ס'איז דא אמאל דער יצר הרע קומט און דרייט א קאפ און דאס, דארף מען לוחם זיין. דארף מען מלחמה האבן, מ'פאלט אמאל אדורך, מען קומט צוריק, מען איז לוחם. און כפי המלחמה כך הניצחון. און און. די כלי נשק וואס מיר האבן זענען די בעסטע דאס דא חסידות וואס מיט דעם קען מען קען מען געווינען אבער דארף מען וויסן אז ס'איז דא חסידות. חסידות מיינט לכתחילה. א אור פנימי און א כח פנימי, און עס הערט זיך א כח פון עצמות וואס מען האט געגעבן צו א אידן צו מגלה זיין די כוונה פנימית פון נרו מזה, לעשות לו יתברך דירה בתחתונים, און אין דעם איז דא די עולמך תראה בחייך פון לערנען לערנען תורה, לערנען חסידות, און ברענגען די חסידות אין דאוונען, דאוונען מיט חסידות, און שפעטער טון פועל ממש פון חסידות, א גוטער לעבן, א גוטער לעבן און א אמת'ער לעבן, ווען מען טוט אסאך, מען טוט זיך טאקע בייטן אביסל, מען וועט רעדן צום אייבערשטן אז ער זאל ברענגען משיח, וועט ער זיכער ברענגען. אקעי, סיימתי את הציור ואת הדרשות, עכשיו אפשר ללכת לישון, אפשר להתוועד. חיים לחיים. גושים טוב, בכלל זעט נישט צופיל לעבעדיגקייט. דארף וויסן העכער פון אלו מה זה אלו מה זה איז א דער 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 ווי האט מען פריער גערעדט וועגן מיט די הגשמה זעט א חסיד דארף מען גלייך זען אז דאס איז אז ער טוט די חסידות ער טוט די נישט קיין מגושם. מ'דארף תשובה טון חברה. בוא נדבר ל... גוטמאן, שפירא, דייטש, סופסקי. שנייערמאן. איך איך זע נישט קיין קולסק. קולסקי. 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 להיות תשובה, לעשות תשובה פירוש, הרבי פעם אמר, וידוני זאת מאכן תשובה, לעשות תשובה, זה עשייה, להיות בריא, ס'איז נישט עפעס ווערטער וואס איז מאדנע, להיות בריא, דארף מען איין זאך, לחתוך את הברית, לעשות ברית, א חסיד איז א גע'מל'טער, נישט קיין, נישט קיין קינדער, ער איז גרייט אז מ'זאל אים שניידן די חומריות פון וועלט. די וועלט איז א חומרי, און ס'איז דא אין דעם א כוונה עמוקה, און מען דארף שניידן די חומריות, מען דארף זיין גרייט אויף א ברית מילה. ס'איז דא אלעמאל, ווען כ'בין געווען אין רוסלאנד אפאר חדשים צוריק, ס'איז א נארמאלע זאך, מ'האט געגעבן א עליה צו א צו א חברה מאן פון דרייסיג, 35, וואס האט געמאכט א ברית, פארשטייט? זיין גרייט אויף מאכן א ברית. און דער ברית איז אז מיר מאכן מיט א מ'איז א חסיד. און א חסיד ווייסט שוין ווי צו פירן זיך. די חתנים דארפן דאס ספעציעל וויסן. מהר מאוד, זה שמח מאוד, צריך להתחיל לוותר על אלו מה זה קצת. גיירין ומוסיפין ודורשין. געהאט מונקי גוזמאן איז געווען אונזער מנהל. משפיע. יא, אפיציעל איז ער געווען דער מנהל, מפעיל, משפיע. געווען אין כפר חבד, אין נחלת החבד, געווען דאך שיעור א' אין כפר חבד, איז געווען חודש אלול, איז געווען דער מאמר פון תש"ט, איז דא דער מאמר פון רבי'ן תשכ"ט, קמחא סליחה, האט האט מונקי געזאגט, געקאכט אין דעם תש"ט, רבי שלום חיים האט זיך געקאכט. גורעין ומוסיפין ודורשין. גורעין ומוסיפין. אן דעם גורעין איז נישטא קיין מוסיפין, נישטא קיין דורשין, און דער גורעין דארף זיין לכתחילה אריבער, מען דארף זיך נישט פארנעמען מיט. דער גורעין דארף קומען פון די מוסיפין, דער רבי רעדט אז דער עשה טוב דער דארף מאכן די סור מרע, אבער עס דארף זיין א סור מרע, דארף זיין א אפגעמל'עט, לחתוך. יעצט ווייסטו שוין ווי צוריק צו לחזק. דו ביסט אזא שיינער מענטש, דו ביסט א אמת'ער חסידישער בחור, דו ביסט אזא גרויסער מענטש. זיי נישט אזוי פיין. וואו עפעס א גוטן דין? כ'ווייס איך האב נישט פלאנירט בכלל. יא, דאס האב איך געזען פריער. יא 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 יא. ס'איז זייער א גוטער ניגון, ווייסט פארוואס? ס'איז ר' שלום חיים'ס א ניגון, און ס'איז נישטא אין דעם קיין חצי. ס'איז נישט קיין שיינער ניגון. די ניגון לא יפה. איז א אין זיך שום חיצי היום בכלל נהיה נורא הכל הבל תליא גייט סדר ניגונים זינגט מען אויך געזוכט אויסגעזוכט אלע נקבה'דיגע חב"ד ניגונים האט מען גערופן דארטן אויף די בערג בקיץ ס'האט א וואקל לשון הרע, ווייס איך נישט, נישט זוכן דעם פלאץ. מחנכים בחורים לשיר שירים כאלה, שירים יפים. שירים יפים. יפה זה סותר לאמת. דארף זיין תפארת שבתפארת. אבער דאס דארף נישט זיין דער יסוד. דער יסוד דארף זיין נאר אמת, אמת לאמיתו. און דער ניגון האט נישט, נישט קיין שיינע ניגון. יעדער ניגון האט עפעס ס'אינטערעסאנט איז געווען א איד אין אמעריקע איז געווען א איד מ'האט אים גערופן שיפרין, דוד שיפרין. און די יומנים איך האב אים נישט געקענט, אבער ס'שטייט אויף אים אז ער האט פון קיינעם נישט געהאלטן. אפילו מ'האט אים געזאגט א נאמען פון גרויסע חסידים, ער איז געווען א חסיד פון. כ'ווייס נישט אפילו געווען ליובאוויטשער, געווען פאר ליובאוויטש, ער איז געקומען אין אמעריקע על כולם היה לו ביקורת, געווען זייער א ביקורתי, ביי דעם רבי'ן האט ער נישט, אצל הרבי'ן הוא שתק. דארף שולל זיין חיצוניות, שולל זיין זיין א נקבה, זיין א, מ'זאגט יעדער אינדערפרי זאגט מען שלא עשני גוי, שלא עשני עבד, שלא עשני איש. שלא עשני גוי, די פשט איך האב א שייכות צום אייבערשטן. שלא עשני עבד, א פירוש אני לא דפוק. שלא עשני עבד, א פירוש אני לא דפוק. אני, אני, בן חורין, אין לך בן חורין, אין לך תלמוד תורה. שלא עשני אשה, נישט קיין שוואכער. דארף שולל זיין חיצוניות. דער אזוי האט דער אייבערשטער באשאפן אונזער וועלט, די יחידה. נאר דורך שלילה קומט מען צו אמת. מ'מוז עפעס שולל זיין. אז מ'עסט וואס מ'וויל און מ'איז נישט שולל לעולם הזה, ווערט מען פארטאן. כך להיות. כפי האב כך התולדה. הרב דייטש, צריך לראות עליך שאתה מתייגע. לא שאתה צדיק, אתה חסיד. תהיה בינוני, אל תהיה צדיק. על בנדא לא חוששים שהוא צדיק. רואים בינוני. בנדא ווער חסידישע בוך. ניצט דא איז די צייט עס איז בסדר. יעצט רעד איך ווי א נקבה, וואס רעדט דאס א נקבה? און אמת, מ'דארף א מאמע אויכעט. איצי שפרינגער פלעגט שרייען, בוך, איר מה זה אנטלויפט נישט. נישט צו איז די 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 יאר צוויי וואס געפינט זיך דא. אנטלויפט נישט, איר מה זה אנטלויפט נישט. איז א פאר חמורים שבאו לבקר פה. בואנה אתה נורמלי? היי! יו נארמאל? ביסט א נארמאלער מענטש? פארוואס האסטו אזא היטל? ס'פורים היינט? וואס איז ס'פורים? ס'פורים היינט? קום אהער קום אהער! מ'דארף זיין א סיריעס גאי. מ'דארף לערנען חסידות. לערנען גמרא, לערנען חסידות. און ווערן א סיריעס גאי. און קוקט אויס דריי קלוגע חברה און שפאצירן אביסל. העולם זה לא טיולים. המקום היחיד שאפשר לטייל זה בפרדס. קומט אן חסידות. ביז דארטן דארף מען ארבעטן. מען מאכט נישט קיין לחיים, דו ביסט א ערנסטער מענטש, זעץ זיך אוועק, דיר געבן לחיים, זיי נארמאל, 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 זיי שולל יעדער שטות. תדעו לכם, כל המשוגעים שאתם רואים פה, זה סתם שקר, זה הכל נפתחנו בתורתינו הקדושה. שכויח! שכויח! דאס רופט זיך ביי אונז אין לובאוויטש גארביטש. חיצוניות, ס'איז חיצוניות. וואס שכויח? פארוואס זאגסטו שכויח? זעץ זיך אוועק, לאמיר, דו ביסט א איד, איך בין א איד, לאמיר רעדן נארמאל, ווי מען דארף זיך פירן, וואס וויל דער אייבערשטער פון אונז. לאמיר, לאמיר, לאמיר. נו זעץ זיך אוועק, דו קענסט נישט, קענסט זיך נישט זעצן, דיין גאנצע מציאות שלעפט דיר ארויס פון דא, שטופ זיך אריין צו דא, שטופ זיך אריין, פה תהא חיותך, הא? דו פארשטייסט אידיש? אביסל אסאך. וואו יו פראם? קווינס. דארט ביסטו געבארן געווארן? ניין, פון דארט ביסטו געבארן געווארן? פאפער בלי הדם. He's asking if you're born in Queens. Yeah, yeah, I was born in Queens, Far Rockaway, yeah. וואס דו לערנסט די גמרא און חסידות, דו מאכסט מבצעים אביסל מקרב אידן, ביסט מקרב אידן צו אידישקייט. מענדל פוטערפאס פלעגט זאגן ביים טייג מיט קוש בתוך. וואס איז דאס? זאג איר! דארף נישט קיין היום לעשות דארף טון. חיים חיים, דער אייבערשטער זאל דיר בענטשן, אונז אלעמען בענטשן, צו זיין צוזאמען איינס מיט טוב, יום הטוב ובמים של אסף און צו מאמרים פון רבינו, געשפירט מגלה געווען מיט וואס זענען מיר צוזאמען. מיר זענען אידן, מיט דעם אייבערשטן וואס איז מיט אונז, מיט די תורה, ישראל ואורייתא וקודשא בריך הוא וכו'. ל"ג בעומר שטייט אין חסידות רעדט זיך אז די התקשרות צום אייבערשטן איז נישט נאר ווייל איך לערן תורה, גאנץ יאר, בעיקר רעדט זיך דא, ל"ג בעומר רעדט זיך לכתחילה א איד, ל"ג בעומר, און דאס איז די פנימיות התורה. דא איז מען פשט, אבער מ'זאל דאס וויסן אז מ'רעדט זיך זיכער. דא זיצן אפאר שוטים, זיך דורכרעדן, מ'זאל אריינפאלן א הרהור תשובה. אזא חבר קלאס. זיי זענען אזא חבר קלאס. ביז איך, די גאנצע צייט פאלט הרהורי תשובה. די נפש אלוקית, די יצר טוב, מ'דארף זיין ווי עס דארף צו זיין. די גאנצע צייט טראכט מען וועט מאכן א מחקר אויפן קאפ, איז א גאנצע צייט פארהאן עפעס וואס טראפט און זאגט, יו אנדערסטענד אידיש? נאט ריעלי? מיי אידיש, מיי אידיש יו אנדערסטענד? וואט איי סעי טיל נאו יו אנדערסטענד? נאו? מאסט אוו איט יא. ווען איי סעי אויף ענגליש ליטל ביט. אין ענגליש איז נאט סאו גוד. באט. איטס ווערי נאט רעגולער טו העוו א הרהור תשובה. יו העוו אלל די טיים הרהור תשובה. טו בי גוד טו דו גוד. נאר א דערהער. יו נאו וואט איז א דערהער? סאמטינג וואט טשעינדזש מעיק יו א טשעינדזש אין די העד טו בי דיפרענט טו בי טו בי בעטער טו בי ריעל נאט ליטל ביט נאט לייק א הרגש נאט א אמאל סאמטינג סאמטינג סיריעס ביקאוז ביקאוז איטס ריעל ביקאוז איטס גוד. דיס איז נאט סאו. סאו האפען, ווי זאגט מען? קאמען. קאמען? אפען. איטס נאט סאו קאמען, יא יא. נאט סאו קאמען. נאט סאו קאמען. לא דבר רגיל. ווי ניד טו סי דיס איז חסידי חבד. ווי העוו א גיפט איטס קאלד א פארברענג. סיטינג טוגעדער. ספיקינג נאו. א ריעל א ריעל א ריעל בטבע ונוים של זאכן און גייען און שטיקעס. יו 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 אר א סמארט א סמארט בחור באט יו אנדערסטענד וואט איי מין. ווען יו העוו דיס העט איטס לוק לייק יו. דיס איז נאט מיין דיס איז מיי פרענד. יו ניד טו קאם אין ישיבה טו לערן. יו א ישיבה בחור? האו אולד אר יו? נאט ישיבה, איים טווענטי, אלמאסט 27. יו העוו א גוד שידוך בעזרת השם. אמן אמן. יא אלע דריי חברה זענען. איר האט זיכער געשריבן צום רעבן די ווערטער פון הערצל. איר האט געשריבן צום רעבן א ברכה פאר זיווג טוב, יא? הא? זיי זענען יא געפארן, זיי זענען יא געפארן, וואס זאגסטו נישט? ניין זיי זענען נישט געפארן, איך האב גערעדט מיט זיי. אבער איי וואנט טעל יו סאמטינג, איי וואנט טעל יו סאמטינג, א פראבלעם דאזענט סטעי אויף מיין ישיבה. קום אהער, קום אהער, אבער איי וואנט טעל יו סאמטינג, איטס נאט אינאף טו גאו טו די רבי טו אסק א בלעסינג, פאר סאם פיפל איטס די האול פוינט טו טעל אים יו ניד טו גאו טו די רבי, פאר סאם פיפל יו ניד טו טעל אים אז ביפאר יו גאוינג טו די רבי און אפטער יו גאוינג, פירסט יו גאו טו, אפטער דיס סיט און פארברענג, מעיק א כלי, מעיק א, ווי טעיק פרום די רבי סיריעס, טו בי סיריעס, טו בי, טו בי, לחיים לחיים. רילי, טרי בוי, טרי ווי העוו די פאוער אוו א פארברענגען, ווי לאוו, ווי העוו א לאוו ביטווין אהבת ישראל. אלל אוו יו, ווי גיוו 770 ביי די רבי, איז ווי גיוו א ריעל ברכה טו טו סי א מירעקל, פיינד טומארא א גוד שידוך. אמן אמן אמן. באט. נאר ביי א חתונה ווי מעיק תנאים, די תנאי איז יו ניד טו בי א חבדניק, א חבדניק מיינס, א חבדניק דאזנט מין יו קען, יו קען דו איט וואט יו וואנט, באט בי סיריעס, בי סיריעס מיט גאט, מיט תורה, מיט די רבי, מיט אידן, סיריעס, בי סיריעס. הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יאמר הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יאמר. טו סעי, דער חלק דאכט זיך מיר אז מ'האט קיינמאל נישט געזינגען ביים רבי'ן. דער ניגון האט נאך א חלק. איי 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 איי. מ'האט עס נישט געזונגען. און בכלל א פלא, לכאורה געשמאקע ווערטער. קענסט דעם ניגון? אם אתה אתמול בבית חב"ד שאלתי את זה. כולם שמו, אוטומטית כולם שמים יד. זה חמוד מאוד. דער ניגון איז פונקט פארקערט. הנה מה טוב. הפוך מיפה. תשימו לב, זה ניגון מאוד בולט. ממש חורש, חורש, חיש. ואז זה לא נגמר. איי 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 זה חופר עמוק יותר. איי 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 יעדע זאך דארף זיין סיריעס. יו פראם יור א בעיבי אוו וואן דעי, יו העיר סאנגס, די אלל סאנגס איז נייס, ווערי נייס, נייס איז א ביג פראבלעם, יו דאנט ניד טו בי נייס, יו ניד טו בי טו ליסן, וישמע את הוי' אלוקים את קול הוי' אלוקים מתהלך בגן. מ'דארף הערן די כוונה, פארשטייסט? שם סאנג ביי מיר האט געלאנגט צו סימפל. איטס ריעל, איטס טרו, באט יו ניד טו, זאגט מען לחפור, לחפור קצת. דיג. הא? דיג. דיג. ריעל וואן מצוה איז פון טודעי דאנט היר נאט חבד ניגונים אנלי חבד ניגונים און אין די חבד ניגונים דאנט לוק איף איטס נייס לוק פאר די סיריעס וואט וואט איז דער סאמטינג סאמטינג וואס איז מחייב יו נאו וואס איז סאמטינג וואס. I wanna make a band, I play clarinet, you know clarinet? I wanna make a band Chabad and Kabin music, you know, Chabad Kabin, that's it, nothing else. Good, good, but Chabad Karlin is a little bit close because the Alter Rebbe was a friend of Chaim Karliner, it's also different. But he is not Chabad. They make also a band only Chabad. Two bands. One make Chabad Karlin, the other band only Chabad. Chabad Lubavitch. דער רבי זינגט עס נישט אזוי. מיר דארפן מאכן. נראה כמו מקהלה כזה. לחיים, לחיים, חבר'ה, לחיים. לחיים. דער עיקר זייער חשוב צו מיר אלע וויסן אז ס'איז דא א נקודה תמימה, א נקודה פשוטה, א נקודה עצמית, זיי מקושר צום רבי'ן. מאמרים פון לאביג רשב"י און נאך מאמרים רעדט זיך בנוגע אז דער הכי עליון נעמט דעם נעמט דורך דעם הכי תחתון. דער רבי האט אנא נפשי כתבית יהבית. איז דא ווי ס'רעדט זיך אז וואס מ'רעדט אלעמאל אז דער רבי געפינט זיך אין די מאמרים אין די שיחות. דער רבי רעדט אויף התקשרות, דער עיקר איז דער רבי גיט זיך אליין נקודת ההתקשרות, זאל דורכנעמען דעם תחתון. בהמה איז ישראל וקודשא בריך הוא כולא חד, חד קטירא אתקטרנא, כל יומין הוה, אלע א גאנצע צייט האט ער געקוקט און מסתכלינן, ווייט איז ער נפשי אבער היינט נתגלה געווארן ווי דער רבי איז מסביר העכער פון די. העכער פון יעדער הגבלה, אפילו ניט ס'גייט דורך ווערט פאר הגבלה, עס זאגט תורה דאורייתא ישראל וקודשא בריך הוא. פנימיות התורה איז מגלה אז ישראל וקודשא בריך הוא כולא חד. אז אז על דרך דוד היה מחבר תורה שלמעלה מקודשא בריך הוא. ממשיך געווען א המשכה אין תורה. און אין דעם גופא דאס איז בכלל חסידות. אז דער רבי גיט דעם ענין ההתקשרות. דער ענין ההתקשרות בפשטות לכאורה דאס איז פשט אז ס'איז נישט א שייכות, התקשרות קוקט אויס דערפאר, דו ווייסט עס איז געווען דער סעדיה ליבער רב, עס דערציילט מיר סעדיה ליבער רב געווען א נארמאלער חסיד פון א נארמאלער מחונך אין לובאוויטש. געקומען אין 770, דאס האט מיר דערציילט גרונע אז יש להם אספה של כאלה דברים, דאס איז א גוטע מעשה, סעדיה ליבער האט פארברענגט דארט און האט געזען וואס טוט זיך דא. רב סעדיה געזאגט, א נייע מציאות, ניט קיין נגלה, ניט קיין חסידות, ניט קיין מידות טובות, נישט קיין, ניט אלץ נישט, אבער כשר. ער האט נישט געמיינט חס ושלום, ער איז אליין געווען מקושר, א חסידישער איד, א חסידישער איד קען נישט זיין נישט קיין מקושר. אבער אפילו אויב יא, קען זיין ער האט נישט גערעדט גענוג, אבער נישט קיין חילוק, די נקודה איז אז רב סעדיה. אז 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 התקשרות איז כאילו אזא ציור חיצוני וואס קען זיין אז מ'קען א טעות האבן און דערפאר די חיצונים קענען דאס נעמען ווי א גארנישט, נישט דאס נישט דאס, און ערשיינט התקשרות. ווייל התקשרות האט נישט, ס'איז העכער, ס'איז ישראל וקודשא בריך הוא כולא חד. ס'איז העכער ווי אורייתא, אם שגיתי השם יכפר. ס'איז דא ישראל אורייתא קודשא בריך הוא. מ'לערנט, דאווענט, טוט מצוות, דאס איז דער סדר העולם. פנימיות התורה איז מגלה אז ישראל וקודשא בריך הוא כולא חד תלת קשרי אתקשרות, ס'איז נישט נאר צוויי קשרים, ס'איז א דריטער קשר. און אין דעם גופא איז אלץ איז דורך תורה. תורה רעדט אויף התקשרות וואס דאס איז. דער רבי האט גענומען דעם שפיץ פון. וואס איז העכער פון הגבלה פון שכל התורה. כביכול. און דאס. דאס ווערט, דאס גופא ווערט, דאס ווערט א מציאות אמיתית. נישט וויבאלד איך לערן חסידות בין איך מקושר צום רעבן, נאר וויבאלד איך בין מקושר צום רעבן דערפאר לערן איך חסידות. ס'איז נישט ווי די וועלט אזוי ווי ס'שטייט די לשון, די וועלט מאכט א טעות אז קבלה איז א פירוש אויף חסידות. איצקעלעוויטש טוט זיך לשירותים. מה פתאום? נישט ווי די וועלט מיינט אז קבלה איז א פירוש אויף חסידות, חסידות איז א פירוש אויף קבלה, נאר קבלה איז א פירוש אויף חסידות. די מהות, די תכלית איז חסידות. קבלה איז א לבוש ווי צו ווי צו מתקרב ווערן צו חסידות, צו תופס חסידות. איז דער זאך וואס נותן התורה בידי תורה. דאס איז דאס איז דאס אליין איז תורה, דאס איז דער ענין פנימי, דאס פנימיות התורה איז מגלה, אבער דאס איז העכער פון הגבלה, ס'איז נישט דער פשט אז דורך חסידות איז אויך מקושר צום רבי'ן, וויבאלד אז ס'איז דא התקשרות צום רבי'ן, דאס מיינט על דרך קודשא בריך הוא, ישראל וקודשא בריך הוא כולא חד. איז דערפאר דארף איך טון, דארף איך לעבן אלע עניינים לאמיתתם, דאס איז חסידות איז שעשוע המלך בעצמותו וכו' וכו'. די נפקא מינה איז זייער פשוט, די נפקא מינה איז אז איז בדרך כלל דארף מען נישט אזוי רעדן. אגב, בכל יומא, הוו מסתכלינן. מסתכל בהאי פסוק בהאי תתעלה נפשי. אלעמאל האט ער געהערט די נקודה, אבער היינט האט עס געלויכטן. די זעלבע זאך ביי אונז איז דא, די גאנצע בכל יומא דארף מען לערנען חסידות. לערנען חסידות, דורך דעם דווקא איז מען מקושר צום רבי'ן. די נגלה, חסידות, טון מבצעים, דורכן בית ישראל, טון מעשה מצוות, זיין א געזונטער איד. אבער ס'איז דא אמאל וואס מ'באקומט די מתנה, און דער אמאל איז אלעמאל, אלעמאל, יעדער טאג איז א שטיקל ל"ג בעומר אין דעם טאג. ס'איז דא אמאל וואס ל"ג בעומר איז א טאג וואס א חסיד פילט אז אז אזוי ווי א פרייער איד וואס האט ליב דעם רעבען און איז מקושר צום רעבען. דער חסיד פילט אז אלץ איז נתגלה געווארן דעמאלט, ער האט א שייכות מיט דעם רעבען אליין. ווייל ער האט א שייכות מיט דעם רעבען אליין, אז דער רבי איז זיין טאטע, דער רבי איז מלך, דער רבי, דער רבי איז אלץ. טאג אין עולם איז ווי עס טוט. דער אייבערשטער האט די תורה פון דעם אייבערשטן. ווילסט האבן דעם אייבערשטן בפנימיות דארפסטו לערנען תורה. דארטן געפינט ער זיך. אבער ס'איז אויכעט אין מקרא יוצא מידי פשוטו, און די תורה איז די תורה פון דעם אייבערשטן. האט דער אייבערשטער אליין. דער אייבערשטער אליין. איז פון איין זייט דארף מען א גאנצע צייט פנימיות. וואס איז לערנען זיין תורה. נאר דורך דעם קענסטו האבן די פנימיות'דיגע שייכות צום אייבערשטן, התיישבות מיטן אייבערשטן. און צוזאמען דערמיט איז דא אלץ נאר דער אייבערשטער. זאל זאגן לחיים, מ'זאל פשוט זיין מקושר צום רבי'ן, און ס'איז מ'געפינט זיך ביים רבי'ן, מ'זאל מקושר צום רבי'ן, און נישטא קיין אנדערע, ס'פעלט גארנישט חוץ פון דעם. מקושר צום רבי'ן וועט מען אלץ טון ווי עס דארף צו זיין. און ווי מענדל פוטערפאס פלעגט חזר'ן אלעמאל פאר זיין רבי משה, מ'דארף קענען דעם רבי'ן אקוראט. כ'ווייס נישט, קענען דעם רבי'ן אקוראט איז דאס יחודא תתאה. איך וויל רעדן יחודא עילאה. קענען דעם רבי'ן איז עפעס ישות צו זאגן קענען דעם רבי'ן. אבער מ'דארף מ'דארף זיין אקוראט, אקוראט ווי דער ווי מ'הערט און ווי מ'פארשטייט און ווי מ'פילט. הרגש איז טיפער ווי הבנה, טיפער ווי. מ'פילט אז דער רבי וויל. דער רבי האט אונז ליב. און אלע חסידים האט ער ליב. אויך די וואס מאכן א טעות. דער רבי האט זייער. אבער מ'דארף נישט קיין. אבער אבער. און דערפאר, וויבאלד ער האט אונז ליב, איז איז אלץ וואס מען טוט רחמנא ליבא בעי, אפילו ווען איינער מאכט א טעות איז דער האט ער דעם אייבערשטן, רחמנא ליבא בעי, אויב ער מיינט אז דאס איז ריכטיג, אקעי. אבער דער רבי האט ליב, דער רבי נעמט דורך אויך די עקשנות פון אונז, א געשמאקע ווארט פון חסידים וואס אמאליגע חסידים. געזאגט, זיי האבן פארשטאנען א ווארט חסידות, און געזאגט דעם לשון, ס'ברענגט זיך אין די שיחות, אוואו וואו איידלקייט איז קיין כלי ניט, איז גראבקייט איז קיין ערב נישט. זיי זאגן פארקערט. גראבקייט איז קיין העלם ניט, איז איידלקייט קיין כלי. איז גראבקייט קיין העלם נישט. דער באלעסאווסקי דארט שטייסטו ווי א אין פנים איז א ענגלישער סאלדאט. דו הערסט? וואו איידלקייט איז קיין כלי ניט. גראבקייט דאס איז איידלקייט. מצד עצמו, אבער איידלקייט וואס עצמות המהות וויל, דאס איז אלעמאל גוט. דאס איז לעגיטימישע קינדער. יא, אבער דאס זאגט וואס דארף מען זיין א חמור און מען קען זיין א מענטש. ניין אבער ס'איז מער אויב מען קען זיין א מענטש אבער קיין מענטש קען מען דאך נישט זיין. אה, דאס איז אפיקורסות. אפילו ווי דער בית הקל וחומר, אפילו אלס א חמור האט דער רבי ליב, איז כל שכן אז דאס איז נישט קיין חמור. ניין ניין ניין. גיב דעם רבי'ן נחת. דער רבי ער זיך צו. ניין ניין ניין, איר מיינט אז איך זאג אז וויבאלד אז. דו האסט צו א אייגן קול, שווייג. תוריד את הקול שלך. תקשיב, אתה חושב... ניין ניין, איך מיין פארקערט. איר האט א טעות, איר האט א טעות. זה יותר זקן ממך. מה פתאום שאני טועה, אולי אתה טועה. מה פתאום? מה זה זאל מען טראכטן? קען זיין איך מאך א טעות, קען זיין. ניין, איר מיינט אז איך מיין עפעס נישט וויבאלד איך האב אליינס די ווארט. ניין, איר מיינט אז איך מיין עפעס וואס איך מיין אינגאנצן נישט. אבער זושא פייזנער האט געווען נענטער צו מיר ווי צו דיר. דאס איז נישט אמת. דו ווייסט דאך אז ס'איז יא אמת. איך ווייס דאך אז ס'איז. גיי פרעג דיין ברודער, גיי פרעג דיין ברודער. איך דארף ביי קיינעם נישט פרעגן. מסכים אז דו ביסט אז דו ביסט מער אמת. ניין נישט מער אמת. דו ביסט א אייניקל זיינער. נישט מער אמת נאר גארנישט. אבער ער האט געמיינט אז דו אז דו ביסט אביסל משוחד. משוחד יא. און איך בין נישט משוחד. געזונטערהייט. גוט, ממילא זאלסטו שווייגן. אבער איך וויל פרעגן איין זאך. דו מאכסט א טעות. איך וויל פרעגן איין זאך. דער רבי האט דיך ליב אפילו ווען דו ביסט א חמור. איך וויל פרעגן איין זאך. אבער פארוואס געבן דעם רבי אזא נחת רוח פון חמורים? אז מ'קען זיין, אז מ'קען זיין נישט קיין חמור איז דאך בעסער. רבי פעלדמאן, איך האב איין שאלה. תקשיב, אתה תקשיב טוב. אני יש לי משהו איתך, רק אישו אחד, ברוך השם. הכל טוב. אני שמעתי מהרבי. אסור לקחת משהו. אני עכשיו מדבר איתך בשקט, אף אחד לא נמצא פה. משהו אמיתי. אל תהיה, זה לא מתאים אפילו להגיד את זה. אל תהיה היפר. לא מתאים. זיי מקושר צו זה, זה פשט התקשרות. התקשרות זה פשט אני הער זאך כמישהו. הער זאך כמישהו. אז דער רבי וויל אזוי, דו האסט דאך אים געברענגט. דו האסט דאך ווירקליך. דו האסט, ס'איז בכלל נישטא. ס'איז נישטא גארנישט ביי חסיד חוץ פון ער איז לכתחילה ממילא דארפסטו זיך אכטונג. קען זיין דו גיבסט זיך אכטונג. איך קום נישט זאגן עפעס דא. זיי מקושר. זיי מקושר צו מיר. ס'איז דיר חשוב. איי פרא אדם וואס דו ווילסט וואס דו ביסט איך רעד אויף זיך ווער ווייסט וואס איז התקשרות וואס יעדער זאך איז דאך יעדער איינער האט זיין ישות און וואו דו רוקסט זיך אין דיין מציאות ביסטו חס ושלום וואס עפעס קענסטו זאגן יענעם אז ער זאל דו ווי למשל איך טראכט אז אפילו דו מיט די מיט די תשובה וואס דו דארפסט האבן מיט די מנין ביסטו בעסער זיכער בעסער פון מיר אבער אויף דעם אויף צוריק בין איך בעסער פון דיר אין דעם ענין אז איך טו דאס נישט פארשטייסט? הכל טוב הכל בשווה הכל אמיתי. שומע פאפער. און יעצט זאל ער ווערן מיט אזוי ווי מיט דעם חליל, דו אליין ווען דו זינגסט קענסט דיך נישט האסט די חליל? אה! איך איז סארי. אין דעם ענין, איך האב געליינט אויף איינע פון די קרעמענטשוקער בערעלעך, זיין זון האט געשריבן, איינע פון די זאכן וואס ער שרייבט, אז ווען ער האט געפונען א מענטש וואס זינגט גוט, יא. ס'איז געווען סוף פסוק. קריג אני מאמין, היינט אין די ראדיא, דער אני די ראדיא האט מיר געזאגט ס'איז נישט גוט, כ'ווייס די מייק האט נישט געארבעט, ס'געווען דארטן אביסל. מישהו סיפר לי פעם, אני לא זוכר מי, אבל סיפר לי פעם, חיים אני חושב שזה היה ר' בער סולובייטשיק, בוסטון. אז הוא היה פעם באיזה מקום, אין פלאץ של מקדש, דיבר על השואה אז, אלץ חברה איבערגעלעבט מיט אן אמת, כדי ש. אז הוא דיבר סתם הוא אמר ש... הוא אמר, יש פה בן אדם אחד באולם שאפילו לרגע לא היה לו בלבול. ביאת המשיח. אבל זה על אמונה שלמה. לרגע אחד השואה לא העלתה לו איזשהו... הרבי היה שם באולם. א מענטש האט מיר דערציילט, א געשמאקע, א געשמאקע פשוטע מציאות. ס'איז נישט קיין גדר אין רמז, ס'איז א גדר אין מציאות. געשמאקע פשוטע מציאות, היום למדנו ברמב"ם הבדל בין מין לאפיקורס, כן? הרמב"ם מחלק באופן ברור מאוד בין מין. דער רבי, אתה רוצה להשפיע פה? אני מאוד רוצה. לא, אבל אני מדבר על הרמב"ם. בלי הפעם, אתה נהיה כמו שיכור הרוסי הזה. נו, אני יכול לראות כמו היום על מחרתיים. אני מדבר על הרמב"ם של היום. הרמב"ם דבר ראשון זה לשתות. לא, זה היה הדבר השני שלו. לעולם ירבה אדם לשתות. הוא כותב שם שרק אני מדבר. איזה חצוף. ויאמינו בהוי' ובמשה עבדו. דא אין א מאמר ווייסט איך עס איז דא פיר מאל שם הוי' אין וישב. פיר מאל שם. וואס איז געווען די מעשה מיט מיט דער רבי? העכער ווי אלע דרגות פון שם הוי' איז משה עבדו. דער רבי איז. איז מער פנימיות'דיג ווי אלע דרגות. און דארף זיין א פשוט כפשוטו, פשוט צו נעמען אלע עניינים, אז זאל נישט זיין קיין, זאל זיין א, אזוי ווי ביי חסידים, זאל זיין די גאנצע חיות, די גאנצע ליכטיגקייט, די גאנצע שארפקייט, די גאנצע פשיטות, די גאנצע עומק. זאך פון רעבן. מ'דארף, מ'דארף, שטייט אין די מאמר פון זאת חוקת, מ'איז מקושר מיט אן אמת מיט אופן לא יעלה על הדעת ענינים פון מחשבות המבלבלות. ס'איז איינע פון די זעלטענע זאכן וואס שטייט קלאר אין א מאמר. איך האב שוין אסאך צייט נישט געזען דאס אינעווייניג. אזוי געדענקט זיך מיר. זאת חוקת. די מאמר פון זאת חוקת. י"ב תמוז. תפילה למשה זאת חוקת. ליקוטי כ"ט. שטייט. פרה אדומה. מקושר צו משה רבינו מיט אן אמת. ניטא קיין אמת. און יעדער חסיד איז מקושר מיט אן אמת. עס מאכט זיך אמאל אז עס דארף צוריקגיין צו דעם. קיין אפיקורס חס ושלום. דו ווייסט נישט וויפיל א מחשבה איז נוגע. אלע ווייסן וואס שטייט אין חסידות אז וואס מער בדקות אז א עבירה פון א צדיק איז מער פוגם. און די זעלבע זאך על דרך זה איז א מחשבה איז מער נוגע. אבער מען פארגעסט פון דעם. מחשבות איז כבר רגילים בתוך הזבל. טאר נישט זיין אין גארביטש. מחשבה איז דער עיקר. מקושר צום רבי'ן מחשבה, ער האט בטחון, ס'איז נישט נוגע צו איז א חטא צו נישט, ער האט אמונתו טהורה, אז אפילו חס ושלום מען זינדיגט, על דרך דער ענין הבטחון, אפילו עס קומט אים א עונש, ער האט בטחון, ס'איז ביידע ריכטיג. און אז מען ליגט שוין אין דער ערד. קיינער ליגט נישט אין דער ערד. מיר זענען אלע חסידים. ס'איז נישט אמת. אלע, מיר זענען, מיר זענען. נע, ס'איז אמת אז אז די רבי שלעפט אונז אלעמען ארויס. אבער. ס'איז נישט ארויס, ס'איז מלכתחילה אריבער. דער רבי איז רבי, און מיר זענען חסידים, און מיר זענען חסיד. חסיד מיינט אז מ'איז. געדענק איך ווען איטשע גרונער איז געווען מיט יחי איז געווען סתם איטשע איז שוין געווען א פוילישער איטשע איז שוין ער האט טאקע א אייניקל אבער ער איז א קארלינער ווי יענער האט געזאגט. אז ער האט פארבראכט אין זאליטער אין טרויער. אקעי, ס'איז נישט פאר חזר'ן. זאג, זאג. נע, נע, נישט ווייל ס'איז נישט חזר'ן נאר ס'איז. זאגט ניט! אז דו וועט ניט זאגן וועל איך זאגן. אויף א פוילישער אופן האט ער געשריען, פע! אפיקורסות? כדרכו, לפי גודל בטנתו, אזוי האט ער, כך גודל נשמתו, האט ער געשריען, פע! אפיקורסות חס ושלום. שפעטער איז אריין מאיר האנעס, האט ער זיך געקאכט אז אזעלכע יצורים איז נישטא קיין, נאר ביי חסידים, פארשטייט נישט די טייערקייט פון חסידים.